Asei, David Meima Gay kanei, 26 January 2026, Ningthou pa kanei, gaymei lou khwan khou, Leiringmei khou, sang kataan ta damclou mei, Kaipouc, Heipouc Tingkauh Bou ta, bam khou guanna kalum e. Kaneimei khou, Nangguirung khou bammei, Nangguirung kairung ta phangzauna, swra bammei kaibi bam bu kaiba bam bu ta ni, bam khou guanna kalum e. Asei zam, phay khat khou bam tangmei, Apei Rani zam birth anniversary khou, lung tangloumei, Chief Guest bam khou dungc bammei, kazanc sabu kasak khou, Pou Rani Dangmei, Khumbu Nangguirungmei, khatni asei zam, main speaker, sang ta the, resource person bam khou laa bammei, Doctor Lucas Kamei, General Secretary, Kalyan Ashram Manipur, khatni President, function zam President bam khou laa bammei, kazanc sabu kasak khou Taibung Kamei Chingkeirung, Vice President, Kalyan Ashram Manipur, khatni asei, nang bammei, Nangguirungmei, Peikhang Peiru, Mathianmei, youth nunc, khatni Khang Isam swna, gang tangclou bammei, nam nam pan bam swna gang bammei guay, chunmei ta ai rui, Leiringmei khou, Neilamei kazanc sang gu lu e. Kumna asei zam, Kalyan Ashram na, Nangguirung, nam nau na de, masei population ti lau de, kum bam khwan si tho, kanu rui na sei, kummei zam function, apei zam, birthday, one, phay kanu khou lu tang zam celebration khatna sw bo twna, sa rou bammei hei, Nangguirung khang swna tu peyna, nungaimei khatni, neila zangaimei khatni, anu kairung thu, nam ki khe me, kumna kena masei, population ti lau mei tu khou sw kadat khou hei, sw nau nai mei tu ti nai ma, hospitalize mei ti nai de, Lang lang kai twna kena pang lang khou bammei nai tu thu manpower hei tina, lau mai e kumna khou swna, nung khang kumna swbei kumna sei mei zam kamung hei. Tui kumna ta kai bam tuang the. Kumna niau hei, Kalyan Ashram rui na sei sw bam hei, kum kum kan rui na, Imphal East, Imphal West, Bishnupur District khatni, Lungkau khou kan rui kum kum sw bam hei. Kanu khang ni na, panty khou taanc sw kai nam khang, Heipouc Tingkauh Bou rui ta, ai sw hei ti rei rou du. Kanu Kalyan Ashram khou bammei khang thu, kanu thu sacrifice, pat patmei ran ti, kanu khang benefit khat swna e. Hei sei ta bammei tu la nung ti, kakai sei zi towna, hostel kumna zina mei de, ti khang kati na khang na. Taanc ta bammei nunc khang tei kaban kathuina khou kanu ta, Heipouc Tingkauh Bou hei na chang zay rou tu. Asei akai na, akai na ni zam maram khou, karam khou, hei ta bammei, nung ta bammei azu tina niau, speaker nunc rui na de gay tina asei akai ta bammei azu tina, thai rou kung the sei rui tu. Kumna sei, Zeliangrongmei akai zat huay, apei na ni kummei azu zu nina, zam ki ta azu zu, sa pa katu khang, Heipouc Tingkauh Bou, kamei pey na akai karum tan khou, kangan thuina khou. Kumna sei gang bammei nunc khang, Imphal East nunc sa bam ta sei delegates nunc gang bammei khang tina, akai na ti kum kum, hei zam celebration hei 26 January na apei zam birth anniversary hei akai na observe tan tan na pey na lam khou khou samei azam khammei. Swna mei pey na khou kadilou ni e ai, sa gei khou ti mak khe program kem thang thang nai tuang ta. Azam khammei swna mei zam welcome speech khou guay guay rou mak the, mei gei mei king chu na king lou mei ta tu na mak phung kum bam ni phung kum the. Sri Golmipui Khanglei kani. Heipouc Tingkauh Ravguangc, mei ta khou rei khou, ro. Kanei swmei khou, sei, Nangguirungmei, meipui meina, ani, kiammei daihmei, mira ni ta, ta kana ru twna zian na, ta kana khou ni ru khou, mei, daihmei, mira ni le, Nangguirungmei, kala tu the, tu the, khou rui na kanei swmei khou, kanei swmei khou, post, Kalyan Ashram General Secretary the, mei le, Ramtaban samei, Chingkhat samei, bammei the, kumna sei, TRC tuang, state tuang nimei executive mei daihmei pu khat the, kathumh swmei khou, sei, swmei, zan Zan Thaguang Mansa khou chu kai lung kiam ta kana, lung khou lung na, Assam tuang Vice President the, kumna TRC tuang sai loumei the, Working President samei ta, tei di the, kumna sai tuang lung guay, sai bin, bin pi la lung guay the, mei ta, bang di the, sai khou sai tho, kumna jati bai lung guay khou sai tho, sai khou mei ta, bin sa di the, kumna sai aram. Tui loumei guay na, sai kummei tuang, rani pui tuang kung khou, tu khang zang khang thay na sai, lam khou bammei, kai bammei, kai guay ni, ngan ngan ngan. Mei ta tang kha kanei sa rou na hei, introduction khou, mei gay na, mei gay na. Thuanc ku the, Tuang Shri Meilung Pumtamei tei ni, katang ta khou folk song, Shrimati Khamzai Guanmeipui rui. Achi sw thai de, lang ko lang ko post mei sw bam de ai. Mei sw mei gang ko, sw lu sw lam mei. Sw gang mei sw nai de, mei ko ko. Maza ba the ai sw thai de. Mei ke mei interest ko sw de ai, ma ka chi thai de. Kan ti khou lei ke lei mei sa nu de. Kaiphun da lei, katiang ling lei mei gu. Chagou nang gui luang mei tu e. Kadui khun thailou lu phuna. Mei ni guanglou pung khang ngai e. Nang ta lou lei mei. Pui phu na tu ta mo. Na guak lui ni thai kal du cho. Ting pua pu kal di apui lui ni thai kal du cho. He ai lagi na lung la de, he ai champou na lung kani the, chagou le nang gui luang mei na. Lau gay, lau gay, lau gay. Thuanc ku the, Shrimati Khamzai Guanmeipui tei ni. Katang ta khou speech by main speaker Shri Doctor Rakoska Meitei kaganv pala rou, kaganv pala rou e. Kaina khou, nang tana sa tanumei, khou nang gau tanumei. Kumna, sa hi san gay mei, mei, tui rani ke di khou. Phai khang khou tam ni, tuang birth anniversary khou mung khou, pei na nang rui na, samei khou, ri tau na, kumna, kalen na samei khou, na, rui na, na, rui dong khou, dong khou. Tang tang na, kai traditional folk song, lu, kai tuang folk song, kai mei, khatni, Heirongmei, mathiak, na tuang, lu, kai mei, chu, king tau na, mei kai mei, sei, tang tang na, participate toumei, khatni, mei guay khou, hei kai rani ke di lu lam khou. Sa thay na thuai bam khwan sini, sa na le thay rou ni la bam na ti hei, kumna samei tuang opportunity, mei na lan di rou na ti hei, kumna dai na tuang e. Kumna, akai di na, thaibu, du tam tam mamei, hei kai rani di du lam khou hei, swana sana na, Heraka tuang, lakai, kanu tuang, kaithan kumei tuang khou tei aniu Kalyan Ashram tuang member nunc kasa tang lana khou tei hei rata, hei rata la chap hei kadai swna, Pou Jadonang khatni Pei Rani kati lu kanu ni kanei ruina, akai tuang tingkauh Ravguangc pupouc chapriak theiclouna kamei tana bam la chap ta the, reform khatni refine sw lana, tithan tithing pat lana, kaganv le sana tuang la chap samei tei, kanu guay rui dinc kalai pat lana, khatni tingkauh Ravguangc tuang suaihiam kazauh lana, puan sing thu ruina kanei ni kalum tat lana, akai Zeliangrongmei zat hei, takumhmei tei pum thau nuh puni bo, takumhmei tei la chap rui chap khatni sathau dal thaumei zat hei pum thau nuh puni bo twna than lana, khatni huayney huaychamei ganv khou, tingkauh Ravguangc rui dincloumei tang khou, puan lakai ruina kanei na ruina heikumna akai dilung la chap, tingkauh Ravguangc chapriak, hei rata, heikummei tuang doctrines, heikummei tuang lari tuang lat bam hei kanei na rui akai kumna dinc ganv na tithay ganv na twmei sa bam. Mei tithay ganvmei tuang pari azuh tei, hylou bammei pari, sa ganvmei theilou, na sw thau mei sa ganvmei lat, mei kam nunc ta, kingloumei tang ta khou, thay tang makmei azuh zuh ta swan hei, hei rata tuang lakai, kaithan kumei tuang mung ta ta ka khou, hei Pei Rani kati lu tuang kakaina na, sam pu kazat nephew sam ta the. Mei tei rui saluna pari la pu ganv khou, hei Pei Rani kati lu, kakai phun, kamei rui lungthaumei kai, kai lung tei, tang lana, kakaina na kazat nephew rui kum pari la lana, khatni kailoumei tuang, Rongkau tuang na thau guay rui na kumna pari lana pi ganv khou, o, mei pari lat bam thu ai thay chulou mading ni cho, mpeyna nei gai pou sai na guay rui na, heikummei tuang latdin, an guay rui na thay tangmei lam khou nang guay dinclou bammei na mei, saloumei tuang lat ta, ta mei guay nu kum thian cham twna kumna, nu cham taw twmei tuang guay tei ta kum la cham khou, lairik khou nu tawmei pari, lairik khou i tang ngamloumei pari phou hei azuh, kanu guay hei Pei Rani kati lu rui bam chamloumei, ganv sw ganv thau nunc phou saluna, khatni kazat nephew, kakaina na phou saluna pari lana pi ganv khou, hei Pei Rani kati lu tuang kagun theidawna kamna nai lana akai sw bammei puat tei, mei sw tawlou nunc ganv khou, o, kumna pui ta tini, kum tei khou rui na kamei ta the, akai Zeliangrongmei zat puna mana, akai India tuang mainland tikun padeih hei kamei ta sw taw lana, thei taw lana, mei guay na kamei ta suan lana, kamei ta thi hei Seitan phou hei ningtow lana akai, heikummei kamung phay khatni khaku tanmei katuang, guaymei tuang birth anniversary lam kana ningtow bammei hei the samei ta kumna, tatangna thei zau pa kum ningtow sa pa, thei tang kan e. Kumna na, ai rui na Pei Rani kati lu tuang lam khou sa pat mak khou, sa thau mak khou, meic peyna zam nuhmei di la lana ai Kalyan Ashram Manipur, asei hei, kairuangmei rui twna karu lana meic mei tuang, heikummei tuang kuatmei tuang, phay khatni khaku tang tuang mung lam khou bammei, organize sw tuang bammei, Kalyan Ashram lam khou hei tina salou nammei. Khatni na, as a Kalyan Ashram tuang General Secretary khat swna, ai, anu organization tuang lam khou anu guay rui na, kachat kachuam lana meic mei tuang, voluntary organization khou kazauh bammei hei, mei hei masei nunc guay rui na, karun thaylou lana, anu guay rui nei khat puk ta tamei ganv khou ana taw nunc guay rui na mei hei gaymei tuang, phumei ni, mei hei hei Pei Rani kati lu kanu rui phou hei, kalu lana, mei hei, phung lana kanu guay rui phou hei, machuang lana tak gammei tuang organization ni samei ni guayna rui thaylou tu khang, meic peyna thei zam ai tina sa guangna saloumei. Kumna, Akhil Bharatiya Vanvasi Kalyan Ashram twna mei hei All India tuang National Voluntary Organization ni. Mei hei 1952 khou, akai Balasaheb Deshpande twna lawyer rui kamei hei, kataanv heimei white collar job kataanv daihmei tuang post sin bammei kamei advocate khat ruina kataanv pat pat lana, akai tribalmei tuang social welfare, tribalmei nunc akai suan thamei kanglup nunc guay ti thei, tukumhmei tei, baihmei tei thaumei zat nunc kumna, tina sini tei thau nuh puni bo, kamei ruina, kai pum thau lana, tei Chhattisgarh khou Jashpur khou katuang headquarter swna kamei rui na hostel khou satra lu kulou lana mei khou tei Akhil Bharatiya Vanvasi Kalyan Ashram samei tuang organization khou ling thau tei na 1952 khou. Kumna kamei rui na kakai Maharashtra khou palou rui na Chhattisgarh tuang Jashpur khou gang lana Kalyan Ashram tuang headquarter hostel na tribal na nunc kai kulou lana mei tei kasiam thau lana mei na nunc guay tei na khit tei khit na taw hei Kalyan Ashram tuang leader nunc sw gang lana taw phau hei India khou swna katuang unit samei thu Manipur tuang unit khat nai. Mei unit tei tu Kalyan Ashram Manipur twna sa bammei asei hei la kairuangmei rui twna la katuang bam Kalyan Ashram Manipur sa bammei unit khat the. Mei unit lek dai ta kamu school rui na Nagaland unit, Mizoram unit, Meghalaya, North East unit mei nai. Assam khou kanei, Northern le Southern Assam tuang hei kanei unit kanei, UP khou tu kai na nai. Kumna kaza kaza mei kai tuang khou na akai unit, Manipur mei unit hei lek dai India khou nai sa bam. Mei rui na asei phau hei ganvmei makna kai tribal mei zat ti kan swna kai santhau dei thaumei tuang education lam khou, kumna ki sports lam khou, kumna ki azu azu documentation khou rui na, social awareness tuang khou rui na, azu azu social welfare mei tuang taanv tang kaina sei phau hei nganvmei makna Manipur khou 1979 khou hei Kalyan Ashram Manipur hei taanv thau lana taw kairuang khou bammei chakhwang swmei Oja Lamwilrung, Professor Lamwilrung kamei thena kai Kalyan Ashram Manipur tuang swna president swlou tu tuang e. Kumna kanui phau kazauhna kai hei work sw bamna kai ta hei Tingkauh Ravguangc Satdian tuang lakai nunc, kalum kai nunc khou, akai inauguration sw khou, mei lakai siam sa khou Kalyan Ashram mei ting kha nuhmei kha the, khou rui na siam kha dui kha kha nuhmei kha the, repairing sw ni kha the, kai sa sw ni kha the, mei kalu khou azu azu matiang kha na sei phau kai, from 1st January 2025 khou kai dam Holy Book Tingkum Latdyn release sw mei puat khou tei ni na Kalyan Ashram tuang kanu guay rui na heikumna Guwahati khou mei bam nang ni dai mak nge kanu tuang asei kai khou suggestion tiilouna hei mei Kalyan Ashram tuang credit ti kasa tu za. Kumna sei phau nganvna Hapei Rani tei Dilu Haipou Jadonang hei kummei tuang kanu le tang guang tang kummei hei kummei kai tuang involvement Hapei Rani tei Dilu kazauh lana sei nganvna Asuan taimei re, taw Kuki khou saimei nunc tuang ri May kathumh khou rui howna 2023 May kathumh khou howna taw nganv ri hei taw thu sumei tei khou mas thu mei taimei re khou saimei tuang ri khou pat kamei ganv khou taw hei masei beidau kakai patlouna Suknu, Moirang hei nunc azu Bishnupur saina kakai patlou taimei nunc khou hei relief camp khou bam bammei kumna khou saimei nunc azu zu Imphal khou bamna khou hei ri tw bam lana thei sw lana kanui Kangpokpi ta kamei Churachandpur ta kamei hei kamei azu khou ta relief material na sam dui sam hawai singwai Kalyan Ashram rui na outside Manipur rui na kadai swna Maharashtra, UP hei kamei state kadai na guay unit Kalyan Ashram, Akhil Bharatiya Vanvasi Kalyan Ashram tuang unit azu zu rui na kanu guay rui na matiang sian kha dui kha matiang la lana taw tuang relief camp na guay ta ta rui na na sam bag bag la pu lu pu kumna relief camp azu zu kum ti ta rui sa bam. Mei ta lu tu khou taw suan Manipur khou sansimei pey ni thuak kan e. Kai natural calamities azu pat kamei sam sana kai dui dai na suan sana dui dai kamei azu khou kena khou ken kakai bam taw mana relief camp khou bam mei dui na, na sam hawai singwai azu akai gay panam khou ISBT bus station khou nu hei relief camp bam kummei hei kummei khou rui taimei nunc azu zu bam kummei kum nunc azu zu kumna matiang kha la na. Kum dat bi akai sports khou sai tei sports center azu nai na nunc akai tribal mei na guay khou tari tu tari hei ta ki national level khou kan tang ngam mei hei nunc pau phung thau na ti tari na akai nunc taanv national level khou tari taanv ni taanv khou thu kanu hei taanv dui government khou taanv azu phang kummei the nai. Kumna ki anu hostel kanei nai, tumei hostel, girl hostel na khou hei Mahabali dan khou Indira Gandhi Girl Hostel tei nai khou tei kai Longkau Hapei Rani Kadi Lu Kairuangmei na nunc tina khou tei nang chak na khou tei hostel khou gang bam e. Kumna Kakching khou gaymei nunc gang bam e, satra nunc kumna ki lakhat tina kai hei kummei tuang hostel kanei tei Senapati khou ni hostel kum nai rou e. Kumna na nunc azu zu taanv dui phang ta tat kummei nunc ni pey hei nai e. Kumna Kumna tingkum pum hei kum first division ti class A kum patan tana nung khou sei kum bammei na nunc kum, kumna Yangkhuleng khou ni school kum nai, kumna Kalen Ashram rui sei pham swna kumna matiang kha khai tribal tuang lam nunc khou kha khana tribal na nunc ta kum sw bam e. Kumna ki swna sana sing khou pum khou kai, Thanagong khou nina kai boys hostel, girls hostel kasiam ni twna private hostel kasiam ni sam na Kalen Ashram nunc khou tei lak sruk sruk ti rui na kumna matiang kha na ti nai. Kumna ki kai Singmeirong Karuk kai khou nina hostel kasiam sa kam tei khou tei na Kalen Ashram sa kha ni twna ta kum tu bam ni. Kumna education tuang line khou nina kairuang azu zu khou kairuang sui snai pu dau khou kai tuition center Kalen Ashram han twna kumna azu zu kumna swna khatnina documentation sa pu sai tei kai pui asai na sw kan thau khou bam bam na guay tina lutlat thaymei atau kanung saguan nunc thu kanung nunc hei lamlua lu maza lu tau hei aram na mui lung khrina kakhwan kum nu gaymei pi khamzai rui na meic peyna khou kumna tau hei lu nu gaymei nina kumna sualou kan e. Hei kummei lu nunc hei tau thau bammei saguan nunc guay hei mei hei peyna thaymei lau tina kumna hei kummei lu hei azu zu kai tuang folk song nunc guay thay ni kage nai mei ta kumna lu lat thaymei nunc azu zu ta thi hei anu guay rui na video recording sw rana mei recording sw ra ki mei tuang documented swloumei puat ta thi hei kaikai rong khou sina rana lu thay ni nunc guay ta mei tei tipat dar ki sammei lammei tuang taanv nina anu guay kumna recording swlou audio visual zu na recording swna Tangkhulmei lam thaymei, Maringmei lam thaymei, Suthengmei lam thaymei khou ta azu azu Kumei lam thaymei kummei tat tat na ki kai Rongmei khou na mana zati babai khou nina hei kummei tuang documentation tuang taanv guay ni se khang taanv kai bam nina tau hei kai hei Happy Rally kadi lu puan hei 26 January 1915 khou puan kani na mei puanmei tingkum khou akai Zeliangrongmei zat khou akai Namri Zinang twna mei pak nang taimei sa kai Namri Zinang sa. Kumna 5th December 1915 Happy Rally kadi lu puan tingkum khou hei akai conversion Christian khou laymei guay ni akaimei Namri Zinang tham hu hei siapana heikumna mei Christianity lam rui na akai tuang Chin district na thu Ukhrul khou sa tei William Pettigrew kamei rui Ukhrul khou hei Christianity peyna san pat the missionary swna Tamenglong district rui na UL Fox na bam pu rui san pat the missionary rui Reverend heikummei azu rui san pat rui na kai atau hei more than 95% thu kai hei Dilung Lasap kai TRC kummei Heraka kummei Sampa kummei atau hei nai thuy mak khe na. Kumna 95% akai tuang, kai tuang zati khou hei Christianity khou nai ngam bammei puat hei mei tuang puat hei akai tuang identity pey kai thian kai azu azu hei khatnina akai tuang pey thian hei kummei kanam mana traditional institution kummei kanam mana kai tuang pheyban thau hei swman swtum lana mei tu lu tu khou heipou zat tuang Happy Rally kadi lu rui na kai tuang kadi rau ta loss of religion is loss of culture, loss of culture is loss of identity twna akai tuang lasap mani sa ti thu akai tuang culture ti man e, culture mani sa ti thu akai zat tu so ai thau tu samei man e twna theilou tu rui deilou puat ta kanu guay akai zat kan nang twna akai tuang identity kai tuang hei kan nang sw puat ta atau thu lasap baihmei guay kina mei hei lwm lai patana kanu lungning khou mei hei timan nuh mak ge ni akai tuang kazap khou thu lasap khou thu puang mak bam khwan sini thu katuang pheyban thaymei akai tuang traditional institution thaymei mei hei Christianmei tuang akhat tuang hei zumei na kamei na tau thu realize sw bam dana timan mak khang kui si sw bam ta mei hei akai tuang refinement mei hei gaymei gammei si kana kha na kamei rui lwmmei tei lwmmei ta the tw bam khwan thu akai tuang zati tuang identity akai tuang pheyban thaymei akai tuang ganv nuh makmei puat sei nunc guay hei timan mak khang na tau thu akai Christian tuang chana puna nunc guay the tau thu tak rap gang dana mei hei timan nuh mak ge samei tuang thuimei tuang sa khou gang klu bam dana tau hei akai tuang identity hei tidai the ki na thau na gangai thau hei tau hei lungzang kummei thau the kumna ki heikummei tuang symptom samei hei gaymei twna ai kumna sa ni na kumna akai khou hei mei guay tuang puat sei nunc hei timan tu nuh mak khang twna lu heimei nunc guay rui na Niak lana, niakmei thu sa nimei, lu heimei guay tei rui na, anu convince rui na, lu thaymei tei rong khou, phungc ta rui na, mei tuang, gutmei nunc kam ta Kalen Asram rui na, bear sw rui na, lu lat sammei tuang taanv, Christianmei tuang lam bam tu, ti tu, ti lung lasapmei tuang lam bam tu, Tangkhulmei tuang lam bam tu, khou rui baihmei tuang maring tuang lam tuang tat tat a ti, hei kummei tuang documentation tuang puat hei sw sw rui na, ataw thu chabuan guay tina lu lat hei thay thik thik e samei tuang puat hei, anu guay rui na mei kummei project khou ta tat na than katang khou hei kummei tuang positive outcome hei kan thik kan thik bammei samei hei Kalen Asram tuang na tu rui kum sa tow ni tuang e. Kumna, sei phou manna kai Kalen Asram khou taanv bammei volunteer swna, taw Kalen Asram tuang karyakarta swna member nunc guay hei, kanu guay hei tulou kanu phangna lamna, tat thuai lam thuaina bam tuang e. Guay kanu khang, bara kanu ra, phusa phusa kasa, bara kanu khang twna, sian thu kasa sa, kummei na, bara mei na tiilou na, voluntarily, kai khou thi, kai jati hei, kai tuang identity hei, demand mak ge samei puat khou, Kalen Asram tuang worker nunc kamei sa kata na, kum taanv bam sa khou. Kumna, anu nunc tina, mei hei, taw akai Rongmei nunc azu zu Kalen Asram tuang Manipur tuang unit khou hei akai president pum kummei azu nai the, ata zan sw pan pa kummei, hei kummei tuang footstep khou ta zuan lana, Pairani tu tuang, kanu tuang, taanv duan masa, kanu le gayna taanv mak se, anu guay, ngam pi zan capacity khou kai tina, akai, samaj khang, kai society khang tina sini, taanv ngammei karam cham puni twna, hei Kalen Asram voluntary patna kumna sa taanv ngam tuang the. Hei kumna, Kalen Asram tuang taanv duan khou meic guay rui na, support swna, asei hei mei tuang kamung la, tila khou bammei khang tina, kai kairuangmei, nangui ruang kairuang tei ti dai, nang ku e. Kumna na, ai, sei lam topic khou, hei Pairani tu tuang phay khatmei, lu khat lu tanmei, hei tuang birth anniversary tuang matang lam khou, ai kumna sa kai ni the, kumna, hei Pairani tu lu hei, akai Lungkau, twna meic pey ni thay khang e. Kumna Lungkau khou hei Tamenglong district, Lungkau hei khou rui na kilometer phay khat ti, ekdai school dou, khou rui, Imphal tu Lungkau hei phay, kilometer phay ekdai school dou. Kumna, mei Lungkau rong hei, adi kam, zian bo twmei ganv khou, anu suana katanglou pa khou kanu hei peyna dui kaumei bam e. Mei dui kaumei hei, kabam kairuang, singna kan thrina, kai dui pai bam twna, mei dui pai bammei tei, kanu, kairuang tei nunga mak rui na, mei dui pai ta dou ta, kani samei tuang puat nai the. Kumna mei lu tu khou, mei electric mei ni kadak kadak kairuang bai nunc guay re. Kumna tina, kai nunga ganv khou, lat katina zang rui na, mei hei, sui dat, tigang dat san khou, peyna peyna sw e. Kumna ra ki, kanu nunc hei, taw, Lungkau hei kairuang, kathumh dou nai na. Kai National Highway, Jiribam chang, National Highway tuang chang tei, National Highway 37 tei tu sa e. Mei 37 tuang chang tei, main road ta kairuang kha nai the. Gang katang khou, kairuang mei ai kha nai the, kataw nai the, kulamna kai, Piraka, Dilung na sa tatmei nunc guay hei, kairak Limung pu dou nai sa e. Kumna mei kairak Limung pu dou nai guay taw, hei Pairani puan kairuang khou thu, kairak Limung pu dou, gay thuan khe na, pu sui, mei gay area khou kumna, lungc bam e. Mei rui na, lakai daina, kanu duanc thau rui na. Mei lakai daina duanc thaumei tei, lak sui, kanei ku hian na bu ni sa mei lakai duanc thau khou. Kumna mei lakai duanc thau khou, dui tei, kau ramna, taw mei kairuang kathumh, main road Jiribam chang, main road khou khat the, kairuang mei ai nai the, kairuang kau, hei Pairani lu puammei kairuang kha nai the, kairuang mei ai rui na, kilometer padeih dou hei dui hon pu sa pa, kata DI rui na, DI rui na dui hon pu ra hei mei lakai, tei si samei, khou rui na, kai swn khou si swmei ganv khou, lak nei, bu khou ni sa tei dui lu hei. Hei khou, peyna dui kau ti sa pa, kumna anu guay khou tei, kairuang khou guang bam khou phau hei, dui hei chiksinna, sinsw e na. Kumna, hei kummei kairuang e zian e, kumna ke hei Pairani tei rui na, mak kei kummei kazam, ziphun ta, kamei rui ni kadilou khat nai na. Ai mak keimei ganv bang khou, mak keimei ganv khou, mei tun hei ai kati hei, lilou o. Kumna mei lilou bammei kaba hei, thanmei ganv khou, kairuang nunc rui thanmei ganv khou, mei rui na, dingna thaeng ganv khou, akai phuan sing how sei na. Kumna katuang ziphun kamei ta diloumei katuang ziphun twna dingna zauc ganv khou, mei phuan sing tei howmei bam ta mei twn ta ai ta dilou ni tuang e twna. Ataw taw, kamei phutloumei twn, mei tuang, katuang na khat ta, kai tarou tei ni, mei twn tei, mei khou tw ruina, kai, lau thuan zaeng khou si le how mak khe. Tingzin zaeng mei khou tw ruina, nai dai ta khou phang ta phuan sing how sei pa. Kumna kamei kadilou ruina, mei twn tei kamei kadilou na. Kumna, kakai khou nina, taw kazang pari kai khou ai, swan, tatlou na pari sina kum la thau rei the, tina, tina, big mai san ta, tina, than tei big mai. Kumna, la khat ta khou ruina, kakai khou ta kang khou, kakai kang na rui swna pari la kang khou. Kakai kathei khou taw pak nai mei. Mei taw pak twn tei kamei la ta karumna swmei bam ni sei. Mei twn ta akai, kamang hei damna kata kan tu sei. Hapei rani tu lung kata kan gira gira sei. Kumna mei twn ta gang ni zai gei khou masei nunc tei pak patlou twna kakai bammei, mei nunc ta khou gei sai patlou twna kum kadi sei na. Kumna thaumei patnang punina masei ta ti, ti kabu kabang tu swmei, masei kalung, kalung tina, kamang ta sw ra ni tho. Kumna, hapei rani di luna, sei gang punina mu patlou de lam de kumna. Kamei hi, akai, hi roumei sa dammei lat kam tei. Thei katat gang mei future mei predict sw bammei. Kamei na, karum lana, palian lana, tiiloumei dui tei zam da khou, kai lena, tina, nan kammei, gay, sam tuang phuat kammei khou, mei tuang mathau nunc tei ni kum pari la ti katuang, kai healing power, mei tuang nai tuang, ra tuang sakti, kummei kakhou kum involve nai e, sam tuang phuat kumna, nai e, sw e, kumna ti, British mei guay kamei ta ning khang twna, kai kui se, swmei ganv khou, Haipou Jadonang hei, 29 August 1931 khou, kamei ta riam thang, mei pu khou, kanei nei ruina, 1927 khou hei, kanei nei phuan sing khou sw lana, khou tu rui howna, kanei tuang movement British mei lu khou, kanu guay British mei tuang, akai lu khou, makamei, mei nunc ta ti hei, kai, paisa, house tax, kai ra thang tuang, khajna ti phumei, tax lamei, khou lam ruina, British mei nunc guay rui namphu khou, akai, makamei romei guay ta namphu khou taanv ti taanvmei. Kum dar ki, British nunc guay ruina, Cachar na ruina, khou ruina, Assam na rui ta pat ta kut khou, mei tuang, pui luan thaymei, lu kau nunc thaymei, mei nunc tu puatsei, namphu khou, paisa ti mana, pe, ti khang, puatsei, lit mi ti khang, na kumna puatsei phu khou, quota system, hei mei azu taanvmei, khatni kai ta ti second class citizen bang ta tu laimei, hei mei ta nu ni mak ge na, hei pei ni tu, Haipou Jadonang ta nu guay ruina, anu, tai ni nunc guang nai de, kazuang nunc hei katuang ruler nai de, kai ni na, how makan tuang ruler guang di, guay ni tuang de, sam tuang, hei mei tuang, mei nunc thau kan tuang de, sam tuang, slogan le kazauh na, how makan le, how, kai makan le na guang tu ni, sam tuang, puat tei khou ruina, kai, British mei nunc ta tanna, kanu guay, against sw bang kamei tuang puat khou tei. Kai ni de na, mei, British nunc tuang ta ni, mathei tuang tei, kha kha khou ma la di, ngam ni sai, tei ni di. Hei mei tuang katuang power khat mei nai ni. Dam puni sa puni thay, khat sw puni thay, kummei tuang kanu, katuang, kangam, pei na kau, nai tuang pui khat e, twna kumna tei lou. Kumna, kakai thei khou tei, kamangmei ganv na, kumna kata kan tu e, kumna ki, kai than, than ta, than ta phau mei guay ping ni puat than ta di, kamei rui parian lou pa khou, than, kakai khou kum dam ni sa e. Kakai dam na kumna, mei pei na, mei tuang, mei than ni khou than cho tu mei ganv khou, zeilat khou bammei than sa e, zeilat tuang la, la pui sa e. Kumna pei ra ni da, lam kum phau kum ganv lou e, sam dam puat kum pei lou mei guay kumna sa rau pui na kumna sw bam tu ni na. Kumna, pei ra ni kei lu hei, kamei ta, puanmei, Lothuanang khatni Karuanlianlu, Lothuanang sa bammei pamei kai the. Kumna, pei ra ni kei lu hei pamei kai, kamei kai. Kumna, kamei hei, kuchu kumen kai e, phit 5 rui chi padeih kapau e sa e. Kumna ki, kasai bum, kakai, kai ganvmei pou, pui pu rui pualoumei pou, kai ganv pou, ganv pungu. Kumna ki kakai swlei, kamei rui zan kathu. Kamei rui galau sui, galau suimei rui na ganvmei the, mathangc khou kamei tumei, kakai lu kathu khou. Heikumna, Kamei hei, puan ni zai rei khou, tabui sw bo twmei ganv khou hei, kapui, kamei hei, 26 January 1914 khou puan ni sai na. Mei puan ni panei hei, puan ni panei, lathuan, kapui hei, zitmei kapalap kang khou, pat ni zai rei khou, mei hei kamei, dawpamei, kachangmei, hei kamamei sa kamei dia tamei sa hei, karuai le lu samei, hapei rani kapui ha. Kamei ta, puan ni zai rei khou, tabui sw bo sa kang khou, kazam dang ma khou hei, masei, gaymei kanei, daihmei zai san ta the, kanei kadang ding bam khwan de. Kum ding bamna kamei hei, kamangmei, kamuimei, thaymei, kum tang khou, tabui sw ni hei akhou kum thau khou na kamei, la khou thauna palak khang, tabui sw na mang kum sw khou lam khou, kamangmei, kachangmei, mei daihmei kanei alam na ma, kan ding bam khou na. Mei tang khou, kamei hei, tabui sa ni nai, akai ting ting pumpuan, khou rui na, ting thing na lam na, khou ting ting pumpuan gam rui swna, sinang sa thau sa. Mei kang khou, kara kai ta kang khou, nai, pat dana, gay ta kang khou, mei, thiliam ta kang khou, thiliam ta kang na, kai gam, gam gam kang khou, hapei rani kadi lu ta kumna, puan kani na sa na. Kumna, zemei na guay thu, kum sai, zemei tuang pari khou, thidau pari kum nai bammei hei. Tingkauh Ravguangc rui na, akai Zeliangrongmei zat hei, dena rui luna bammei hei, zauc ngam mana, kana, lupui hei, kai baan hei, hei kandih khou hei, masei, lana, lana swna, masei na khou tu puan pat the, mei khou tei, masei na khou puan pat ni, mei tei meic bai mak the, hapei rani kadi lu e twna thu, zemei na guay kum pari swna kum lai sa na. Kumna hei mei tuang pari hei mei na nai. Kumna, hapei rani kadi lu hei, kamei kalauna khou rui na, kapu kapui zianmei khatni kaikhun, mei na, sanui thaymei, khatni kamei hei, mei na tanbaumei, khatni kamei hei, gaymei kai khou swmei sa hei, tomboy kai khou gaymei kai. Kum swna, kamei, kanei, kamei kum ga kang khou, kamei kadi hei, akai, ra, kai, kubuan la na sam ta the. Kubuan la na tuang, kacham pan swna, kacham pan swna kamei kadi hei kumna, kha duang louna, kamei rui na puan sin khou, padeih rak tak kummei na pa. Kumna padeih rak takmei tei, kumna September 1927 khou, kamei hei kacham pan, kamei rui tinamei Ramthuan Liu, kana, kawmei pui le kanei nei, re, kairuangmei na thei, gang padeih re, kumna ti, kai puan lana, namdi lu samei le, kanu, kanei na ti namdi lu puan lana rui na, chang dilouna kanei nei, 1927 khou puan la kai tat kani na. Mei tang ta khou, 1929 khou tat ta the, mei tang khou 1930 khou tat ta the, kumna ti 1931 khou last swna, kanu guay puan la kai tat na, padeih rak tat na. Kumna, mei kanei rak tat khang khou, kamei tatmei hei, 1929 khou, talei thu 1927 khou tat the, tata na ta khou, 1929 hei kamei puanmei, 26 January nam khang kamei puanmei, kani nam khang kamei tat the. Tata khou, kai guay cham, sacrifice na, guay cham kat na, tingkauh Ravguangc guay cham kat lana, suaihiam nai lana, khou tui na, kai tuang, laa chap di chap di lungmei tuang laa chap tui. Tingkauh Ravguangc khou kalummei, khatni, kai ngai kanu samei, kangai kanu tina, hei kummei, ngai ni tuang de, Ravguangc kalum ni tuang de, kamei na damcloumei nap ni, tingkum khang khang damcloumei puat ta ti, thungc ku ni na e, kumna thui kang ta khang ni na, kai kalum ni na e, kumna, ringhmei khang tian, khou rui na theimei khang tian, tana, thei kamei tingkum khang nunc, thei kamei nunc khang tian na, kumna kangai, kum ngai na kai, mei zam mung ta sw ni na de sam tuang e, mei puan la kai tak rui na, mei tu, 1927 khou how na, hapei rani kadi, hapei, hapou zat guay na kanei ni khou ta sw na, tingkauh Ravguangc tuang suaihiam ni zam na kai tuang na chap di, kum thau pat tuang e twna, kumna sa e. Kumna kai, ri ngai khou thu, kai, ringmei khang na ngai, thei khang ngai, mei tei kangai khou ring the thei, tei kai ngai zau mei sa bam. Kumna, nungaimei khat na kanei kum ta chap, kum ta ta gang na khou, 1931 ta khamhmei tuang, ta adai ram sw ta kham khou, akai kata khou, hei pou tei tuang nang hei, nga kangai the, kairuang sa hei kangai. Kumna ki zing na thu di hei ga ni ta san ta. Hei mei tuang ngai bam ki kamei tina ngian kamei ni sa, gangian mei pu khou ta makhang ki kham halou mak khe, akai ra ni thu halou. Kumna, mei khou tei, kamei rui na, hei pei ra ni tei, tina argument na sa, nang rui na, atuang lam khou simei, salou ti khou rui na, hei kum sw tuang e, tei kham halou ka tuang e, lam tuang e, sa sw ta khou. Kumna, pou tei, puan ra na, nang di lu rui na, mei khou tei, interview sw dana, kham kai ra dana, kham ta ka, ta ka na, han pa ta ka khou. Akai, kamang khou, hei pou tei tuang na, 28 January 1931, hei pou tei tuang na, 29 August tei thei na, kumna, mei, January 28 panei, kamei lau tuan thau bam, kamang nungai na kap bam puan ni sa, mei kap bam tei tei, pei ra ni tei lu rui na, than lana tukum, cho sa ka khou ai, swan, gangmei tuang, nap, than, tau ni tuang, the sa tu puan, kamei thei the sa tei, tou sw tuang nang khou thay ni sa. Kumna swna, kanei tuang pari hei, akai, lu lat lam, zuk naimei lu, hei pou tei tuang nang, kum para e, kumna ki, hei hei ra ka, kum ya pei ra ni lu, hei pou tei tuang nang, akai tuang, dilung na sa, hei mei, kum patmei, hei kumna na, akai, kummei tuang, kanei tuang, akai tuang contribution hei mpeyna, nai na, taanv ngam pui ganv khou, tau hei pei ra ni kadi lu hei, akaimei khang hei, hei pou tei tuang nang tiki 29 August 1931 khou, British mei nunc guay rui na, kai taimei pu, Narpuchin hei aram nang ta ba damei, sing, na kan na kan. Hei mei, agaymei lam guanmei, nunc kairuang khou, nai na bu nuh mak ge twmei ganv khou, gut ti rui na mei tei, kairuang nunc mok rui na, suailou pu ni sa hei pari, mei tuang tei pari, nai tuang nai the. Artha ta. Kumna, suailoumei tei thi, hei pou tei tuang na, ta thi, tukumhmei tei maran kamei tei thi, tina suai, tukumhmei tei maran tina kamei tei thi, ning khu tau khang British nunc guay rui kathau na bam kang tei, mei mei kanza thu ta kang khou, mei lam khou swna kamei tei kumna ning lana, hei pou tei tuang nang ta, phasi swna liang tha kamei ta khou, hei pei ra ni tu na, kazanc lieutenant swna, kazanc follower kha swna, mei tuang, kazanc footstep kamei talou tumei taanv tei, taanv thau ta khang twna, kai hamrum twna, kai zemei tuang, bam khou, kailuang khou, kai, salphat post, naimei keng khou tei, hei pei ra ni kadi lu tuang, zemei tuang rimei dei the, kazanc rimei nunc guay na, li dau na, swmei ganv khou, tau, khou tei, salphat sibai ganv sruk thei, kumna tei, hei pei ra ni kadi lu sibai ganv sruk thei na, mei khou tei, lairik hymei author azuh zuh rui na, akai, hei pei ra ni kadi lu tuang, rimei nunc guay hei, bang le, khun le, kumna ki, tamei kamnu, kum kamnu, makum swmei khat nai, kunthuang, tamei khat nai sinmei tei le, mei rui na, bang le, khun na rui na, men swna makai, tamei le, phat, gaymei kai, salphat British line guay si ma buat ta ki li, lu daumei samei, mei lu nunc bu ga sruk sruk mei samei, hei pei ra ni kadi lu tuang, rimei nunc guay, mpeyna training sw na sw rui na, mpeyna, kangam naimei sibai nunc de na, kumna iroumei the mpeyna theng nai. Kumna mei na azuh sw tu rui na, hei pei ra ni kadi lu tu ki zuan na na, ning khang swna sw ta tang khou, Doctor Heralu twna Purwa, kai zemei, Heralu kawmei, pu rui na, CID swna, salphat sibai nunc guay ta duang khang na, hei pei ra ni kadi lu ta the, kumna, ning lana, kamei ta di hei, katuang mission tei, kai zapau ngam mak kani sa pa. Kummei tiki kamei hei, tingkum, tingsangna, kakai katow mana, bam bammei tang khou, kamei ta di hei, akai jail tei, kamei ta di tingkum, akai Imphal le Kohima khou, kamei ta trial swmei rei sai tei, kamei ta ning daumei tingkum, lupu bu san ta the, trial tei rei lu dei bu kum bu. Khou tei, Shillong khou, mi ta Tura, kai Garo Hills khou, khou rui na Aizawl khou, kumna ki Kohima, Imphal, hei kum jail nunc tei kamei ta daw rui na bam kang khou, Nehru rui na, kai Indian National Congress tuang India independence phang khang twna All India hei kamei tour swna ta kang khou, kamei mei kakhat ta ti hei pei ra ni kadi lu jail kai kan kai khou, zing gut gunmei kai, Shillong tuang jail khou, Jawaharlal Nehru rui na sw lu kani sa e. Kum saru kang khou, Apei Rani ta tuang pari sw rau kang khou, India tuang first Prime Minister Pandit Nehru rui na, kamei kathi Naga tuang Rani the na, asei thau kai rui na, mu mana, Rani, Rani kai tuang title de. Nehru rui rau rui na, Rani kathi lu na, kai 1937 khou thau na, kazanc rui kai rui, mei Shillong jail khou sw na kazanc Rani tuang title tiilou the ma. Mei Apei Rani tuang contribution kathi, tabui sw kang khou, kamei kathi, tamna katuang kataanv hei, kamei rui British mei ta li swmei ru da khou, akai dilungmei ravchap ta thi, demand mei, demand nung mei ta na, akai ta thi hei, phun thau khang na talou kataanv azu ta thi hei, kamei ta thi India government recognize swna, katuang kamei ta thi 1972 khou Tamrapatra Freedom Fighter Award kamei ta tiilou khwan e. Kumna si 1982 khou rui na Padma Bhushan Award akai sw tha kamei kanglung nunc guay ta, weaker section society nunc guay ta uplift sw khang, phun thau khang twna, kamei kummei taanv taloumei kandih khang sacrifice na taanv khang Padma Bhushan 1982 mei ti e. Kumna Vivekananda Puraskar Award 1987 khou ni, akai tuang society khou kamei rui na taanv chui loumei, kamei tuang nganvmei makna akai khang kakhan panty katna taloumei hei kummei khang ta, kumna Vivekananda Puraskar Award 1987 khou ti e. Kumna Birsa Munda Award 1996 award, hei kummei award azu zu tiimei ru da khou, ataw hei Uttarakhand khou, taw thu UP khou rui na khai pat Uttarakhand kasiam ni, Dehradun khou kazam Rani statue khou nai si pa, kaman statue dai na kumna bhavan kaplou bam e. Kumna ki Mumbai Juhu khou, akai Apei Rani Gaidinliu zanc khou, akai institute zanc khou, Rani Gaidinliu Bhavan twna hei pey nai. Delhi khou taw hei, Rani Gaidinliu Marg twna chang akai khou hei, Namdulong lu khou, Dingu Road thuak na, Delhi khou ni Rani Gaidinliu Marg na chang zanc ni, Rani Gaidinliu Marg na kum thualoumei mei tuang. Kazanc khou peyna mei thuan nai. Mei tu lu khou, tingkum phay katamhmei tuang, kamei hei 1915 khou puang katuang tho, tingkum phay katamhmei tuang, 2015 khou, katuang birth centenary Modi India tuang taw Prime Minister sw numei, Narendra Modi rui na, katuang kamei kataanv ta ti hei, zauc thay rou na, acknowledge rou na, kai lupa pung tuang coin si, azu circulate sw e kai na. Mei tu lu khou kamei tuang contribution ta ti hei sakhwam swna, kai coin lupa phay the, mei tuang mung khou tei Modi ji na, kumna release sw na. Mei tu lu khou, mei tuang mung khou tei, Apei Rani Gaidinliu tu tabui sa rou bo, mei ganv khou. Akai Subhash Chandra Bose rui na Mahatma Gandhi ta ti hei Father of Nation twna tiilou tuang sa kazanc na. Father of Nation khou cho kai Mahatma Gandhi sa bam e, mei Subhash Chandra Bose tiiloumei zanc ni sa khou. Kumna, Rani twna title, Naga mei tuang Rani twna title tiilou bam rui na, India tuang first Prime Minister Nehru rui na Apei Rani Gaidinliu ta 1937 khou Shillong tuang jail saru mi ganv tiilou tuang na. Kumna ki, ataw, Apei Rani Gaidinliu tuang, mei tuang tingkum phay tangmei tuang, mei tuang program khou, 2015 khou ta, mei Apei Rani Gaidinliu tu tabui sa dou, kazanc title Modi rui na tabui tiilou dou bo mei ganv khou. Mother of Nation na, Apei Rani Gaidinliu hei Mother of Nation the twna, Modi ji India tuang Prime Minister rui kumna kau palou de sa bam. Hei kummei tuang pui hei, na kai rui na, hei kummei pui ta ti hei, asei tuang kamung kummei hei, lan bak hei, maram cha bo, cha mak bo, kai kakhat kum ganv khou. Mei hei peyna, hei tu sw hian hian na kai katun thau mak kage nai sa pa, Apei Rani Gaidinliu tuang contribution ta kai na, mei hei pari thay tuang ka khou. Ai rui sa bammei, Apei Rani tuang pari hei, saruk phay khou, saruk sui, tamlu phamei ai sa bammei, peyna, parou khang na, tau tu le, peyna nai ti sa pa. Mei tu kakai lou mei nunc khou pari peyna nai na. Hei kummei tuang katuang contribution na. Kumna award azu zu phang gang kazanc khou hei Mother of Nation phang gang. Hei kumna, hei kummei pui, mei tu lu khou, akai, ataw khou thu mobile zu, social media zu khou message tat tat thana the ki, kaganv kang thu. Mei kummei message, mei kummei tuang opportunity phang bam na, kaganv kang thu kai chithi i nai. Hei kummei chithi i pey i khou stamp hei, Apei Rani Gaidinliu tuang stamp ni na, India government rui katuang kataanv ta ti hei, kamei rui talou kummei, katuang society khang kanamei, phungploumei azu, khatni kapanty, azu zu hei, gaymei taanv taanv ta ti hei, recognize swna, kazanc postal stamp ni na kumna, Apei Rani Gaidinliu mang stamp ta kum phungploumei, mei peyna howloumei tina kum nai khang e. Kumna, kamei hei, tabui sw bo sa ka khou, kai Kalyan Ashram Manipur ta, na, karumei na, mana, tei, Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS kanu ni mpeyna karu gang e. Kumna Allahabad khou Vishwa Hindu Parishad hei mei tuang program, hei mei program ta gang e. Kumna kazu, kazu mei na guay re. India kuayna, hei mei tat mei lung na khou, akai, hei khou, za ka mei re, hei mei rani kadi lu kanu guay re na. Kai, Indira Gandhi da khou, ZPC, Zeliangrong movement, kai Zeliangrong mei za ta thi hei, Zemei Liangmei Rongmei Puimei ti hei, khatna phungc bam na da, under single administration bang khou, kai homeland khat tana kanu demand swna swloumei pui khat gen ni na, kamei rui president swna. Kumna, Indira Gandhi ta saru ta ka kang khou, kamei thu, Prime Minister buat kanu guay party rui na majority phang ngam mana Morarji Desai Prime Minister sw bam ganv khou, hei rani kadi lu ta saru ta ka khou, rakha lu na Indira Gandhi rui na, hei rani kadi lu na, hei, Indira Gandhi saru ta ka kamei dui kai tw ni sa, ai power mai, tau thu Prime Minister kanu guay government hei, kanu guay reform sw ngam mak ge, kumna nang, hei rani kadi lu ta, nang rui sa ta, kanu guay mpeyna sw ni e, kumna sa kanu power bam ta pai mai ta kanei nei, kumna, mi dui kai tuang pari phau kum nai si ba, hei rani kadi lu tuang ta. Kumna, katuang akai kami azu kam, kamei ni na, masei na, kaswna pualou tuang thu, akai, Dilung tuang, mei kandi tuang, mi ni mei, tuna tuang, wakhan, khou guay ka, lungmei tuang luan tei ni kamei kahaw, katuang ni kahaw guay de, bam khwan si thu, akai tuang zati hei, swan ni ni, meic bang khou bammei khang suang thu, azati hei, bang swna lungmei khang suang thu, apanty hei, rela si rela na, atu kat kani de na, kapan, kamei ta thi, life in prison, British nunc khou, Jadonang, Haipou Jadonang ta thi, liang tha ta lak bang khou. Anu hei British bam, bam, British kathau ni de, kamei li sw thau tuang ni sa tuang. Kai la sa pi sa ta kan nang sw nang lu da khou. Kumna hei kum swna, tang ngam mei pui, kamei rui na, azati ta thi, timan nuh mei, timun nuh mei, azati dai thau nuh mei twna. Kamei, mei kandi tuang, kai luxury tuang, hei mei tuang, luanli khou ni na, kamei patlou du tut tu rana, Haipou Jadonang tuang kahawmei, akai ta thi, pumthaumei, mei samei tuang puat khou, how makamei rui guang tu ni tu de, samei tuang, lat bam tei kamei rui pumthaumei, kumna kamei ni na, mei tuang footstep khou ta lana, kamei hei, tingsangna, akai, jail tingkum rui pumpu bam lana, mei kaphau hei, India independence phang tamei tam khou, Nehru rui na, ui se, kamei ta thi, independence phang tamei, pat pat ti bam tho, jail ta pat pat ti bam tho, kamei hei, Assam tuang governor khou, se thi, se tanna i gang lana, akai tau India hei, ningtha phang lana, British mei bang khou, mak khe tau akai independent phangmei sa tu guay the. Hei rani kadi lu ta jail lou mei na kum na pam mei, tanna sa gang tu rui na. Independent phang tan pau hei, akai India hei freedom phang tan pau hei, rani kadi lu hei, kazauh mei thau tu de na kamei ti thi, pat pat na kumna sum lou bam ni sa bam. Kumna India independent phang tan kam khou, timik asan na, India tuang Prime Minister sw lei, Nehru rui na, tanna hei gang tu rui, hei rani kadi lu, pat pat na, Nagaland khou bam na, kum bam kani na. Kumna, pari swna, ningtow nuh damei khat rui na, kamei rui na jail kai bammei ganv khou, 1937 khou, Nehru rui na, hei rani kadi lu tu saurumei ganv khou, kangkai, zing gut gumei tuang, jail kai khou tei, rani, hei rani kadi lu, bammei tei sauru kang khou, Nehru rui na, karunning hei, mpeyna jail na, kamei ta thi, Naga tuang rani hei, tholou kaimei tang khou, kamei Delhi thu tat dat ki. Kai, UK, United Kingdom, England tuang, kai Parliament tuang, Lady Nancy Astor tuang kau, Member of Parliament khou, se hi rui na, North East India khou, state launa, Assam, mei ganv tu, Manipur, Assam tuang guay hei, khai patmei na, Assam bam khou bam bammei na, Manipur hei Nagaland khou ra. Kum kum thu, hei mei tuang North East India, Assam khou, tu hei pui khat hei, kumna jail kai bam e, hei kumna kai ta thing pat pat khang sw twna, matian nai ta khou. Mei, Lady Astor sam pui tina, ui se thu, pana na sw kane ti thu, kamei ta pat pari ti thu, mei hei tiram thau dat kum de na. Manipur khou, mei, J.C. Higgins, khatni kanuai, Assam tuang governor, nai bammei guay, authority nunc guay rui nu, tu mak rui na kamei ta, pat pat na, upai mak na, Nehru hei, kai, khabar khou thaymei, journal thaymei, hi na, tu pat panimei tuang wakhan le kazanna, Nehru hei, mpeyna, Kalung nungai mak ni na. Kumna pei rani kadi lu rui na, pei pau na, Indira Gandhi khatni Jawaharlal Nehru ta saru na, akai ta. Kamei kangkai bam khatni saru kumna e, India freedom khang ta bam ni saru. Kumna mei lu ta khou kamei ta ti hi, jail ta ni na, akai India freedom phang the, 15 August 1947 khou phang the, ningthau phang the. Mei phang ta bam kamei hei jail ta pat pat ni na. Mei ganv khou tei, pat pat na bam khou, pat pat lou ta ta mei tang khou, kamei tu sw lou khang khou, underground tang khou, nung khou ta ni sa pa. Tabui sw lou khang khou, kai ni na, lairik Christian tuang lairik mei sw thei ni nung, kamei ta nung ni mei nung, kamei Christian ta nung ni mei tuang hamh e. Support ni sw mak ge kamei, khatni nung ni mei ni sw mak ge. Kamei neutral de mei malam thau kumna tu. Nagamei tuang, nungmei guay tuang, underground tuang, NNC tuang, pabam khou ni, tabui dammei lammei, hei kummei khatni na kamei support ni sw mak ge, against ni sw mak ge, kamei neutral ni sa pa. Tei kamei kahawmei thu, akai di lung lasap khou thu, mei hei, timun nu mak ge, tidai pham ni de, sa tuang karu ning khou thu kum nai na. Kumna na, kamei tuang khang tanmei, khuna tanmei, hei kummei azu tui na, kamei hei, kangkai khou patlou tanmei tang khou, Bhimrap twna, kai, laka khou, Mokokchung tuang lam, na tu hei, kamei ta hei, freedom fighter tuang lifetime kai pension ti rana, quarter, government tuang accommodation quarter khou ti bam lana, katuang assistant helper ti, quarter ti, pension kaisa bu khou lupa, lupu bu tina, katang ta mi hian thau lana, hei mei, mei bam lana, 1942 khou, mei Lungkau khou bam na, nang bam na ni na. Kumna 1952 ti kum ti sangmei tang khou kamei kakai nang tau lana, bammei ganv khou, February tarik 29, 1993 khou, kamei hei, kumna, Lungkau kum maklou ni na. Kumna mei mak kang khou tei, kai Manipur tuang Governor, Chintamani Panigrahi ki kumna, gang tangclou lana, India tuang Prime Minister Narasimha Rao rui na, katuang condolence message ti pat lana, India di kum pum ha, kai sangdanmei, VVIP guay rui na, kamei tuang makmei tuang lam khou, condolence khou zauhna, kamei tuang message azu zu ti patna, kamei hei kumna, February tarik 29, 1993 khou, February ni di lu, kai hei ban kani hei kalouna, tingkauh kani kum tat kani sa bam. Kumna, kamei rui na, kahawmei tuang mission tei, kamei rui kahawmei tuang taanv duan tei tau hei, kai, kau kai, samei thu, kaganv khat khou kalum kai ni kau kai ni sa bam khwan e. Kumna, mei, Lungkau khou lakai khou thauloumei, thau rui na, Puiluan khou, kumna ki bina kandih khou, tazei kaphun, kekru san ta hei, lakai padeih tei pou zay tuang na, Hapeirani di lu rui na, akai tuang lasap khatni kai dilungmei tuang, puat hei kanmei sa di thu lakai tuang thau ni na e twna, kanu guay rui diloumei tuang taanv rui na kai, tau hei akai tuang lakai hei, tamu sou tang lana, tau hei kaikhu kian, lam kian twna tau hei, lakai le kai, kumna tang ngam puni the kai tuang na. Mei kam hei, kai lakai rui tang khou tau ganv nunc guay rui na, hei kai zatna tu lung bammei, tu nunc guay rui baina tu lung bammei, kumna ki lakai ganv ni khou, tabang kathanmei puni sw than thiak thikna thanna, mei pum duilou than thiak thikna, lakai gu ni ne, swhiam nai ni ne, bupu pu nei, kalum ni ne, mei kalummei ganv khou kai tuang, intentionally hamh makmei, kai rui maanna suaina, pap kan san ta the, kummei taloumei kam azu ni na, kumna, lai khou bam ni, bupu nei, kum kalum ni tei, hei mei azu azu, dilou nunc kam hei, nai bam nunc kam hei, pou zay tuang na, Hapeirani di, kanei na rui na, Phuguan lakai khou, kalian kathumh lak lana, nai lana, swhiam tingkauh guang tuang swhiam phungna gangna kai dilou rui na, hei kai, lakai group kai khou tau hei duan thauna bammei, khatni akai, dilung asap, tingkauh guang sabriak, asei phauna kai hei mut makna, kanu tuang, swhiam le kazauhna kai, kakai bammei hei, mei hei, pou zay tuang na, Hapeirani di lu, kanu tuang, kataanv rui na, chakhwang sw rana taanv guay ta kai bam ni na. Kumna swanna, akai, nungmei tuang, mei ba rui na, ta tu acknowledge sw di na. Pou zay tuang na, Hapeirani di lu tuang, kanu tuang footstep, kanu tuang legacy, mei ta thi ai chakhwang swmei tau e. Kanu tuang kataanv tu rui na, anu guay ke na, mei kummei tuang, taanv tu hei, akai masei bang khou bam nuh mak ge twna, Sam thu, pei rani di gu khou tu na thu British bam khou bam de sa tuang na. Heikumna, kummei nunc ta kataanv ta the admire sw e twna, even mei ba rui pau ni. Heipou zu twna, pei rani di gu nunc ta the chakhwang twna kumna swan, kakai swan dal, kakhou khou mei ba patlou ding e, khou bang tei, thangc ku na kumna salou du e, kumna akai, Zeliangrongmei za hei, mei taw taw swna thu, kai hei, khit kei khitna, kumna, akai tuang dilung na sak tina, kumna thuina, kumna swlou e, kumna asei tuang Nari Shakti, tumei nunc guay tuang, akai equality khatna swna, lu, tumei nunc guay tuang, power tina, women empowerment tuang hei pei timei, akai rani di lu ta, ningtowmei rui kazam, kai hei kamung lam tuang hei, mei hei, kaina, kabah naimei tuang, kamung e kumna, sei Karen Assam rui na, Tasing hostel ni, boys hostel ni, hei kummei tuang, kamung hei, lu khat u tam hei, hei kummei tuang, thai hei lu khat u tam hei kummei tuang. The birth anniversary hei kum lam bam e, kumna girl hostel khou ni khou hei, Mabli girl hostel Karen Assam khou ni lam bam e, Langkaba Chingkha, Chingkha khou ni na, hei kummei, thai lu khat u tam hei, kummei kamung hei, azu zu si lam bam na, aram na mui ruk khou ni hei kum lam bam e. Hei the, nung Karen Assam tuang, kasa, ngammei nung na thei na kumna, taanc khou bammei sam ni, kumna, tingkum pum ni, kummei lamlou khou, pui sai swmei zum na rui na, kumna, nunc guay, karu na na, kummei mung hei, lam pat rui na, hei pei rani kadi lu tuang taanv tei, thai sam na na, kamei kati sakuang sa kum lam pat khang kage na, hei sam na kazauh khou rui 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 hei kum. Thuanc ku the Shri Doctor Rose Kamei ni, katang na khou devotional song Mahabali TRC Basen rui kai kalaro, kalaro, kalaro ne. Chairman, Aram Hamdi Church, Lamthemei tei ni. Katang na khou Chief Guest Speech, Shri Girani Gangmei. Ni, kailuang khou bammei, galau sabuan guay, katang na, kumna. Ai thu, thanmei thu, azam program lam e, asei, amei, apou, azam na sa pa khou, lam zam phulan pu, apou ta singmei sw ni tuang e, kum bam phu sina, masei na kum di sina, zai kum di sina. Phu tuang sa kummei, emergency swmei nuhmei khat lam phu tuang na kamei hei, kalu karana, mei tuang khou gang tang khou, tina thu tuang khou khe tu tu rui na, pang nuhmei mak sina, nang khou, ai hei, Girani Gangmei twna, thu the twna nang khou lou bammei ai ta kahum sina, meic gay, pating khang, program lou phu tu rui na, ai ni, nang zau na, khatni, azam, tabui sam tha, thayna thaymei tu tamang lou si, nang khaza kum thu ta, kum tu tina si na lou na lou twna si, meic gay, pating si bam tu the. Kumna, ai, heikumna, meic gaymei hu khou pating na, na kang khat nai si sa tuang ni, samei ha, arung hu peyna nai nai. Kum lam thu tini ni loumei, hei hei, thow rui ti nang tim cho ti ti tho, apou rui ramei sinsw lang twna hei pey la ni tho. Hei, pey la ni sa ti tu kum zat tuang na. Hei nunc ni, kummei ni nang kan dem the. Mei nunc zat suaihiam khou ti tilou ti khou, kati kata ta, ui kei ti khou ta, katow na, ui ti khou tu rui na, kum zat mam hei, ti keilou ti na, meic gaymei hu, di tow bam te na, twmei hei, ai kum dai na lwmlou e. Kumna, apey nang pari, matan khou ta, ahu kum sa kum speaker rui na, in details, how na pui luai phou. Kamei na thingna rumei, nungaimei, lelamei, kazanc khang, akhatni kanam khang, kum kakan di khang, tang kai luai kai lumei, kapum zam rui na rui lumei, azu patlou, tang kai lumei ta, suk na tuang luai na ta laalou the. Hei kummei ganv rui na, tau, swna lam na twmei, bam, na bam, na bam nunc hei, arum ning khou ni lou namei khat ni tabui sa ti, nang nang khou, asei zingna, thay mana, how mana, bammei tui lu nunc, galau na san na nunc azu, akhou rui chingmei khou rui zi, hei kummei nunc ti hei, asei, hei pey, rani rui na, kazanc di khang, kaganv di khang, talou twmei katang tu rui na, zing bammei wakhan nunc tei, hei zingmei na tei, hei ta, ganv patna, thu than, thu thu ka rui, anoumei manga kati ti e twmei ai kumna, na rui, hei kumna, hei kummei program hei, kamei, puanmei tingmik punei, asei 26 January hei kamei puanmei tingmik the twna, tang kai na phang na bam kang khou, ai rui swlou thailoumei khou, tingkum tau sana lu, lu pung bu sui, sa ni thi ni mei hu na hu tei. Hei kummei apey rani rui na, kazanc di kaganv di khang swlou twmei, renu rui namei tei thaymei swna, kamei tei ningtow khou twna, kamei tei puanmei tingmik ti hei observe sw, celebration sw khang twna, khwana thau rui kang khou. Kandih zam rui guay rui na, chau tw rui na, karou karatmei azu patmei twmei hei, ai, kumna tina ningtow na, mei twmei sa ti, akai, Kabui Mother Association tw rui na, apey pui, rani puanmei tingmik ti hei kamei tei kasw ni tuang de, kamei tei ningtowmei sw ni tuang de twpui kang khou. Akai baihmei, khou bam ti bam samei kandih khou. Tabui sa ni nung, tabui sa ni, tabui ta mei nunc tw rui na. Hei mei thu, India Republic Day tei, khat rui na, hei nunc rui na, boycott swmei tingmik e. Khou suk khou na pung pa, na bam khou ni, hei kumna, hei kumna. Nunmei boycott swmei tingmik nai lou, nanu rui na, karou karatmei kum function swmei sw, tu sw rou rui, rou rui, kamei kum puan ni, ai lou swmei, ai rui na kum hei sw pi kang khou, hei kum kang tei, mei tei, akai kama party nunc guay rui na. Apey pui thu, puanmei thu, India rui na, na kha sw, Republic Day rui kha hei, 26 January, phang khou rui na, puan e, na kumna tuang de, kumna, nung nung zam hei, Independent hei swmei, Republic Day function swmei tu khang tuang de, puanmei tingmik ti thu tu karai puan ni na, nung kazam puanmei tingmik nai sw de ta tina, hei kum twna, kum ti thu tarou tara sw nang zam sw bam thumei, katang na dui, kalum kaganmei tuang kumna swlou na kum twmei kummei na bam ni, ai kum kasa swlou e, hei kumna, how rei khou, ai tau, tuang zam, meipui khang nai tu tuang zam, ti swlou na kakhang kakiak ka hei hard work ta kati tu ta, hei kumna tau khou bam tiilou na ti kum tuang, hei 26 January pui kana meipui zam tingmik, puaymei tingmik tei ta tau na kum function kum sw bam tuang, hei kumna, hei kum kummei sw bammei, hei meipui ti hei, hei pei, sa the, kumna khatna kumna hei pou, sa the, apou samei, apei samei, kum tu, apei, zam pei ra, kum kha, speaker sa kummei the, apou zam tuang nam ti ganv ni na, kazam kum pei kasiam kum ta de, apou zam tuang nam zam 29 October kummei, Indian thangmei tingmik ta, akhou pei ra kummei zam kha kai pi ka khou, kazam khung rui sw, active khung rui sw, hei pei pui tuang hei kan tuang khat ra mei na, kumna, apei apou tho, sian, santi khat kazau, zazau kamei, kum pian de, kum thay hom, kum pei ra bam the, kum khat ra mei na, hei kum ti pi pi ka tei na, akhat zam pei ra, akhat zam kum tow kum tu, akhat zam pei ra, akhat zam tow kum tu mei ta. Hei mei zam in details, kanu rui na kamei azu, zian kabok kamei azu, mi rui nai ta azu, relu rela kamei ti tu thay hom e. Akai, hei, tau nang sa te, akai ting khou ring bam tu mei, thay azu, pei sw hei mei, nung ni kathi kadam mei, rari sw na ni i parung mei tei na, pei na khang thei khou kan tu mei nang khang, thau tu mei 13 azu khang tei na, mei wai phone, kumna tau, asei hei, tang khou mei tang tang khou kan, asam na hei tau kai, worker masa ka hei, rau ni nu wai tei na, active, na ram na, asei. Meipui, kairuang khou, nangui rung, kairuang khou, mei rau bam sina, gang na, tui lu mei nunc khou gang zan ki sa swan tuang lu tui lu mei nunc na, sa khou bau kathai khou na se sw bammei. Kanu nunc rui na hei lu tang ta tu na sei hei lu tang tang ni ngam tu twmei na. Kumna tina mei ni ngam e, Nariya Shakti hei tau kumna, women empowerment tha kumna, tu lu Shakti ti lu tu lu nunc zam kata kariak tha kumna sei hei tang ni, pak thou ngam tu e twmei hei, ai kumna bam ni tu sa ni e, kumna, tang khat twmei khat, sw thau na thau na, mei ganmei simei, anu za sw bam khou, akai hei, tumei kazau tu sw bam e. Kumna akai, akai rui thay the, kumna akai ta khou Manipur khou koulou thei ra, Manipur khou hei nupi lang ta bammei the hei, mut, mei kin kin khou tu. 1904 khou hei lai ni, tu the, khou tang the, 1936, 37, tha ni, mei tu, hei kalai sw the, ta khou tu ni sw ta, hum sw nupi lang thu ni, tu ni sw tu ni ni, ta sw ni sw, tang thau bam ni the ta. Nang la khou, Asau rui bam ta thau, pabang ku de. Na tu na, happy sai sw ni, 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 Shakti rui na, thau bam tu ni ta, ta la ni. Hei kumna, tumei na, kandih kasiam tu ni, tumei na, power nai tu de. Hei kumna, katang khou, tumei na tu nu ne, kumna tu nu na, kandih kasiam khou, meic ganv kasiam, sa kha thau khou, khou rui na, thei khou gang nimei, luang khang ta puni, ganv khang ta puni, galau khang ta puni, kabu kachei pam khang la kumna zan na tu rui na, parun kaganv ta rui di rui na, ganv swmei galau swmei ni, azu ni kha ta na ne ra na se, ta ta na ta bam tu e twmei ai gen sa ni, kumna, nu pi kam, sei tho, zing na bam na lou khan bam nunc tei. Akai, hapei pui rui na, sakhi swna. Kazam, patang kati, kati kahem talam tu rui na. Zing bam na nunc kam tei, ram ram na ki. Akai ni dan lou khan ni, oi lou tho twmei ai ni, lou sa lou ni, kumna. Kazam photo khou ra bam sina, asei, mun khan se ka lou. Mei na si na tuang mei ni, akhang ni, kum tiilou mei sw hiu ne, katuang kati, na khat sw mei zam, twmei zam khou khat bam la, ai ni kumna na lou, hei kumna, ai ni na, sanimei zu tu na lou khwan sina, mei zam, hei ti kam tang scholar, tu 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 ra, tu si, kum tu sa ta tang na, kumna mei ka, slow mei ka, kumna, kamei ni, ni hai tu bam khwan sina, kamei, sanimei prapang na kum kum ta patang ti mei na, twmei hei kumna na lou, kumna, ai na, han han sa mei ta re, twmei zam khou, asei rui na how ni tei, tau hei, lang bammei, akai, na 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 sam na tu hei, na tu sa tu na tu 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 sa tu na ta, mei tu, akai ni lang ta, thau tu ni, na nung tu na, thau tu akai ni thau tu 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 na, thau tu tu na, thau tu ni, na nung tu ni, thau tu tu ni, kalum tu, kalum tu na, kalum tu na, na tu na, se akai, kani na nung, kani na nung tu, mei ning ha ta, mei bam tu bam tu na, kumna, akum ta tu na, sa sa na tu, ai kum chu chu pe de tu se in details ai de pa sa tu ta ai sa na mak si tho. Makam ni guang ni tu e, makam hau ni san ai tu pong the na. Makam hau ni ta ni o re ni ta bi ni o re, wan han o re na. Guang tu ni, tu ni gan khou, tu ni nu lu tu ni pong na, kum lou ni sa ni tu. Sum lou na pa the sa na kalum ni tu ti ta ai sa lou ni. Ai kum lou ma kum tong ni ti na nai na. Tu ni zang na. Asei zam, tho kum ni, kandih zam, Iran ha. Tai ni na mei khou tau sin nu na, tai ni sin ti tu na nu bam na nu bam ni tu na kum bam ni, kum kan, kum kai a sa ta ni na a sa, thak ni sin nu na, thak ni sin ni, na kum ta tu ni, ta tu ni, kum la ni na, kum ni, kum por ha ni nu na, karam su, kum ti na kum nu mei na kum ni na, kai ni si se kum bam ni kum la, kai na la su sin ni tu kum ni tu. Akai kabui hau na khou, lou na khou, asei hei kummei bam ni, tingmei ti lou. Zu, zu tu tingmei bam de, pari na de, hei kum zang tu na. Suan, kummei ni na dam, ni ni, hei kum zang tu na, thei thei la, kum sai kum, kanung ni, sa rou bam ni, thei thei, kanung ni, kum, sina ti kum sai kum ni tu, kanung zang, ma khan lou, gang nu de zang. Akai, prediction nai ni, hei kum thu, kanung kum bam kum, kanung kum na zang, sakti sa na ni, sa rou kum na tu, asei tau, ba bam tau, tu suan gang bam ti ni, tu ni zang, kanung kum ni tu de ni, kum gang ni wai tu, hei kum ni tu gang ni tu, hei kum ni zang, kanung tu, asei, pang pang na pang mei, akai kabui hau sa sa ku ni, zat nunc khou akai hau mei ni tina, pang nunc na tina, kabui zang khou na, tu zang khang kabui pui na, kabui kabui sina ta lou na, bilan mei tu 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 na, na kabui tu ni tu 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 bilan mei thai na, hei kum hei kum mei nunc ti, sa ti ko ki, sei manga tei kei kumna tei apou tei manga ni tiilou ki zing bam, thawai zing bam, sangsar tei tiilou ki. Hei kum ni ga ki simei twmei sw, gaymei twmei sw, twmei how patmei, tingmei how patmei kum, asei na rui how patmei, kai na ni oi ni tu thau samei, apou ram sui, liangmei nai ni sa tu de, kumna, sa nimei sw sw nai, sa tu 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 tin thai ni, how kei thai kum ti na ke bam tu de, ki arum ni kum tu na de, kai na, kanei tu na khou, apou apei ho, mei rui na, bu nei, mu la ki, kalung zam kalung, ta ta rui ta, la rui sa, ta ta rui ta, ta ta rui ta, rui ki. Dai thau rui thau rui zam, ta thau rui ta sa, ta ta, ba te rui na ta sa, khou sa rui ta thau rui sa rui ki. A ka tu na le rui tu. Tangkute Sri Nirani Lameipu na ni, katang da khou Functional President Sri Kamei Chukei Lungdai, kadan palarou da khang tana kadan rume. Seizam, tingkum phay khat ku khat ku tangmei. Akai zam, freedom fighter, Haipei Rani Gaidinliu tuang, akai birth anniversary, hei, India zam, kakun kakui, kabam kathui na khou, sei hei, mei, kazam pun timi the, kamei timi touna, kamei rui na, kandih khang taluilou nu kummei, kamei rui kapanty tiipatlou kummei, kamei rui na, zati khang kamei rui na sacrifice lou kummei, kaguay ni kan de mei ta amu mana, chakhwang swna, hei kumna kandih, kum padeih khou hei, kumna sei hei, atuang tingkum phay khou khat ku, tangmei pun timi e, mei celebration sw the. Mei khou sei amung khou hei, hei amung ta, mpeyna thuina, gayna, lang bam khang na, aram na, bui nung kailou khou nina, khou hei Kalyan Ashram rui na, organize swna, kabam pungu khou bai baimei kabam nai, sw e sei hei. Akai, ti la khou ni sw e, ai Mahabali khou, hei Ringthongyangbi Girls Hostel khou ni sw e, Langthabal Tingkha khou ni sw e, kumna akai Keinau khou ni sw e, Babaihmei kumna organization na kai samsam nunc nina hei hei kumna sw bam tuang the. Kumna hei kummei kamung hei bam khou akai Nambui lung kai lung khou hei khou sei hei na khou kummei mpeyna akai kadai swna akai Zeliangrongmei jati khou akai Kabuimei Rongmei tu nunc khou mpeyna zanai mak the. Kumna sei lam kamung khou akai Ginpi bam khou, Ginpi swna chief guest swna dungc bammei, chakhwang swmei aram Nambui lung kai lung zam khungbu sw bammei, kazanc sa khung sa khou akai Pou Girani kamei tikina chakhwang dai swmei daw kum tuang the. Kumna na khou hei sei zam main kabi swna hei Pei Rani kei kiu tuang kumna tei katuang significance swmei kathu kaba hei kummei lan chuina lan para kummei akai sei zam main speakers Pou Rokos Kamei, kamei hei Kalyan Ashram tuang nina akai Manipur sakha zam swna General Secretary na taanv phungna kadam daina la bammei pu the twmei hei. Arammei TRC Assam Manipur Nagaland tuang nina mpeyna core team members khat the, kamei executive members nunc bam the. Kumna sei khou hei kamung tei hei mpeyna kalun lui khang kamung tei mpeyna akai tabui sa ni, thuina daina tan ngam khang ta mei tei complete sw khang ta khou kadai sw tho kazauhmei ni kum makmei akai din swna sei khou khang tanglou o twna dinlou twna Apei Rani kei tu zam tingkum phay tu khou bu tanmei kummei pun katingmei kanei mi gaymei hei mei celebrate sw khang Nambui lung khou aram kai lung khou tanglou o twna kai khou tin tuangmei kai lungmei zam thaymei, Charongmei tuang thaymei, babaihmei organization tuang thaymei kaguayna bam ta khou patlou ra ta khou e Nambui lung kai lung khou sei arammei zam khou gang rumei chakhwang swna sw nai nunc ai dan thumei e tu sa pa mak khe thay ta khat sw mak khe tiki khat ni sa rumei arammei rai lung kai lung zam akai nang pou swmei apou khang nai ni gang bammei sanai mak khat the. Hei kumna kai lung zam kapi pala sw nunc khang gang rumei hei kumna arammei TRCP arammei rai lung zam president sw bammei chakhwang swmei kai lungmei aram rai lung kai lung zam pey nang ni kanai sw bam the. Kazanc sa kum sa khou o sa rui lungmei kamei ni kazauh khou mei khou e. Kumna twna ai babaihmei kai lung thuna nang bammei sw kanai ni gang mei arammei kum thuna arammei TRCP zam group zam key member nunc core group bam nunc the. Ataw lam chuina kum rui ta chuina ta bammei the tingkum ai sw zang tarik kum khou gang bammei bu khou kumna tingkauh khou kalum kai hei kathan ku ni the. Kumna khou pui chai nunc khou hei kaganv kamei kup mei ganv the taw hei kai nai loumei ganv khou ni ri nai ganv ni zai khou mpeyna tingmei ganv khou ni kupaumei nai khou rui na tabui tabui lam gang ni zam nai khou rui na kummei kamei mpeyna tingmei ganv khou kaganv kum kamei ganv hei rui karou rana mei Apei Rani kei di lu zam pu hei tingmei hei kazauh mung mak ge khou khang taloumei ni ai Kalyan Ashram bak khou rui na ai vice president ta tam thang the thungmei kumna Kalyan Ashram bak khou rui na sam ta tingna se organizing committee bak khou rui na mpeyna mei gu de ta khou sam thu lu rui na chakhwang dai sw ni dau ka tuang the. Kumna sei zam kabi swmei mei hei Apei Rani kei di lu akai tuang thu tingkauh Ravguangc na tuang the twmei hei akai khang tingkauh Ravguangc na Rongmei jati khang Kabuimei jati khang kadai swna Zeliangrongmei guay khang twna kamei rui na kaman kumhmei tiiloumei kai pat de the. Apei Rani kei di lu tiiloumei babaihmei jati khou phu ni tu phu tow ta mak khe. Hei kumna akai khou kumna hei Apei Rani kei di lu pat bammei twmei hei mei hei akai ni na mpeyna kamei ta acknowledge sw khang kamei ta kalum thay khang kazam background thay khang kumna kamei rui na talou kumna akai jati khang ta thei khang tow na nunc khang future generation generation khang nunc khang hei mei khang kamei rui sw kumna akai hei mei hei mpeyna khang akai hei participation ta mpeyna ta di nai e. Akai thu na khang galou tu khang khat kandih khou bammei India sa bammei kandih hei dai dingmei kandih dai thaumei kandih taw hei sengbi la tu sa puni dai thau sam thau mak sa puni India sa bammei taw hei world khou taw hei kazanc nai bammei country di the. Heikumna country na kapi kala sw bammei Prime Minister kum sw bammei Central Minister nunc guay na hei Apei Rani kei di lu ti hei duk thamei ti rui na kalum kaganna heikumna pui hei patmei kandih khang kanunc guay rui kaganv khou kandih hei pang tu kabang kazang tu gangna British nunc guay rui na sason swna kandih hei kanunc bang khou tat bammei hei nu kei twna kummei India nang thian kummei, akai North East area, North East India khou, kating katow bammei, kummei kani karam na khou khou, tumei na rau kha swna, tingkum ruhna thumh kum lou rui na, hei, kummei, dai kummei, British mei nunc ta, kanu guay bam tu nai, kero mei sa kummei, dai thaumei khang khou, kum, tangna dai thau tu ya khou na, British Empire khou, the sun never sets in the British Empire ka sa kum the, nai, kaimei samei kalum how thay mak ge sa kum the, hei kummei de, ri sw ni kummei na, ge khou kanu, hei nu ru khou kanu guay rui na, sa sw sw khou le, hei nu ru khou kanu rui na, syan de tax collection sw khou le, hei nu ru kanu rui na, kanu tuang, syan rui di sw khou le, hei nu ru khou kanu rui na, kachap karek kanu tuang, kachap karek ta, hei tu phung na, mei tat kanu mak ge twna, hei kummei impose swmei, nu mak ge twna, hei kummei, hei swmei samei, tuna pi ram mak de, tingkum rui thumh kummei, mei hei, chumhmei maansei na, hei, lak khou de, lai khou de, pamei tu sa, genius sa ta de. Hei kumna, hei kummei de, aniu rui na, chakhwang daina swna kamei ti hei, akai mpeyna chakhwang daina sam khou, mpeyna dai khang de the, kamei hei, kazanc rui na, kara zau kaina, akai General Secretary, Doctor Rupos Nang rui ni sa suina sa khou the, syan ni kazanc rui na commemorative hei coin tu, akai India hei coin tu hei, kasiam na kumna hei, issue sw tuang the, stamp paper hei stamp hei issue sw tuang the, award hei kasin than phang the, kamei hei 1972 khou kaganv ganv Prime Minister sw kummei, hei Prime Minister Indira Gandhi kummei tang khou rui na, Tamra Patra kummei hei kummei award ti the, kamei ta Padma Bhushan tiilou the, kumna ta kamei de, tabui sa ta ta, kakhang hei Nari Shakti, tabui ganv khou, hei, Stri Shakti sa e, tumei nunc khang India khou kadai swna highest civilian award the, tumei nunc, meipui nunc, swmei nunc guay rui na, kandih khang na kang guay sacrifice swmei, kandih khang na kang guay dedicate swmei, kandih khang na kang guay taanluai loumei, hei kummei kaguayna ta thay louna kang tu chakhwang swna, hei kummei timei the, Apei Rani ka hi lu na, hei kummei Tamra Patra kum tiilou kum the, mei ru tu khou, tau Birsa Munda award ni daihmei khat the, mei, kamei mak khamei na posthumous sa the, posthumous khou, hei kamei ti kum the, kamei mak khamei pari tu, katuang pari tu the khou rui na, kara tau, akai, ahu sa kummei, speaker guay rui na kumna, sa suina sa the, sa kum thon mak khe, tei thu asei tu kadai swmei thu, tabui sw tiki, mei hei tabui kareng nai na, sa mak khou, khou program kum tiki iu bam kum the, asei hei, akai Nari Shakti Diwas sa e, mei India khou swna, March san tarik tachat khou, tingkum pum, International Women's Year twna hei, kandih kum padeih khou kumna, kabam kabam kumna swmung bam mak khe, mei hei, hei swmei hei kareng nai na, mei hei, Apei Rani hei twna pum twmei hei, kumna sei celebration sw kum the. Tumei rui na, mei gamei rui le, tumei rui le, asam swmei gammei, tumei kazauhmei tei, ram guayna khou hei, chang hei, chang hum mak ge, tumei kazauhmei tei, ram guayna khou, taanv kum gang khou, taanv hei, thui mak ge, tumei kazauhmei tei, taanv hei, akai zauc pau mak ge, akai tumei kazauhmei tei thu, akai le ram kha, taanv ni taanv khou, complete sw mak ge, samei mei guayna thay mak tei ya khou na, tumei kazauhmei tei numei samei thay tei ya khou na, sei, India government na policy ta, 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 kasiam mak khe na, hei hei, tumei ni kadam daina tirani tuang de, kanu guay khou, rajniti khou ni tumei ni ta kadam daina tirani tuang the, kumna social welfare khou ni tumei ni ta kadam daina tirani tuang the, kumna ki economic lam, akai sian lam khou, finance lam khou, kumna ki akai lam, tabui tabui, kumna sangthau daithau khou, education lam khou thaymei, health care khou thaymei, any social, tabui sam ta tha, welfare lam khou hei, tumei samei na kanu guay kadam daina tini tuang e, kanu rui gaanvmei na samna tat ni tuang e, gaanvmei na ta tumei na represent sw rau, kum sw tu akai kati hei, mei hei, mei hei akai tangam rui e samei na khou na, Government of India rui na mei hei, akai Women Empowerment Day, hei Nari Shakti Diwas sa mei hei, hei hei, India government khou mei hei introduce kumna sw thau kum the, kumna akai mei na, aram mei tu san gay mei san ka the, akai hei na pa ma tha tu, Ravguangc le, tingkauh Ravguangc le, den thukmei, den limei, den mei, zat ti zang mei akai hei. Tabui sw tiki, tau akai khou, tabui tabui sw na, mei guay le kumna thay how bammei the. Aram tu, akai tumei nunc le na, meipui nunc le na, meipui mei sai nunc le na, Pu chang hu mi ta ai hei ta, Khrista tuang kum ta ai. Mei ai sei ding na khou ai sa tuang nunc khan mei. Theilou nunc nunc, akai theilou nunc nunc nu tuang mei, akai ta sam dai lou tuang mei, hei nunc ta kum sa tuang the. Zeliangrongmei zat ti, adai zing Rongmei, kabuimei sa tuang mei. Tumei nunc na, chang hu khou na, ai hei, mei zam level khou bang ngam tuang e, ta kamei sa lou tuang e, mei chum mei the, lou kha lou kha, any function khou, any, tu cho organization na, any kana khou di tam bang zauc tu, akai represent sw mei, participation sw mei, tumei ga mei sw ga khou, ravchap ta mi the ne, khou rui na kachap kari zam mi the, khou rui na culture zam lam zam mi zau tu, khou rui na education lam mi zau tu, social welfare mi zau tu, any, tabui, any ai zam social ai tharong khou, ta lou zam mi, tumei zam hung mi ai mu tu the, kumna ai tho, pa na tu tho, ai pe na ni gai tu zam, kiki kata lam the, kum tu zam, mei hei akai khou ngam khou tu kum tu, nai sam tu, mei thu ai thu kum lum the, kum tu zam, sei bam nunc akai, tumei nunc ta akai rui na, namei lam thu, tumei nunc ta akai lam, tumei nunc akai lam, akai kum than de kadai swna. Kapang kan kanu khunai lum kanu guay lam, talents kanu khunai lum kanu lam, akai ming ting, katat, mei kanu khunai lum kagun ga ga gai mei, anu lam kangam mei, mei akai appreciate sw pei kanai ni, akai appreciate sw mei, akai tabui tha mei, tabui lam lam, akai, kamung khanai meeting ni sw se kumna sa lou the, akai baanv hu mei pei ni kum mei sa lou the, lat kai lu kai sa lou baanv hu mei pei ni kum ni akai sa lou the, kumna mei kum mei kasa akai, tabui tha mei, direct sw bam se, atau thu, mei kum mei kai gai mei the tu, mei, nai sw mei lai ku mei kai kum kan the, kumna, tumei nunc zam pang kan di hei, tumei nunc zam kanu zam katat, kazam, kangam sa ta the, kanu zam potential piece, anu hei mei akai tha lou mei le nai the, kumna tumei nunc khou lam kuay na lou the, akai hei, akai khou, chalung mei khou, katuang katuang akai tuang sam ta phone mei pei na tuang e, hei phone mei khou, ai tu kumna sei mei ge khou, katuang sam na lam mei, appeal sw rui the, tumei nunc katuang ta ni di u sam na sa rui the, atam mei ga nunc na atam mei mei, atam mei nunc khou, akai hei, akai rui ni kum akai rui ta mei, bu guay na mei, gang tan mei, mei katum na gang tan ngam rui e, kumna kan mei, atu than kan ni, ni kum mei, kumna katum na thui na success sw lou pa u sa tu, akai ta cham mei ta, akai participation sw mei ta, akai acham mei ta, anu zam contribution na ai acknowledge mei ta, anu guay ta, tabui tha na kalum thay mei ta ni, thuk ku thay mei ta. Hei kum sw tu akai, nunc khou zauc pou ni, hei kumna sa kum the, kumna akai, kumna nunc guay, mei kumna nunc ma thu, daina kadai swna akai, Zeliangrongmei zat ti thu, peyna daina zauc pou, mei rammei bai mei le, mei rammei bai mei si sw the India khou, hei Prime Minister khou, Central Leader nunc, Prime Minister nunc kazauh khou sw the, kumna akai nunc le mei sw khang e tina, tabui sa ne, sw mei, ale na san na khou phung tan khang sw mei na, mana bai mei, kai bam khou na, na mei ta club khou na, mei ta samsa organization na, tan na phung thau na sw mei, mei hei, thai kum tu, thai kum the, hei tu 2027 khou tu, mei hei, akai, asei khou na, na kum mei, chakhwang chakhou sw mei, masing dai guay, khatni kailou, kailou khou na, akai kapi kaga sw mei, leader nunc guay, pui sai nunc khou, ai na, appeal sw nunc tu, kum thu mei hei, am na, mei hei, sw kai thang na, 2027 khou, hei pei rani gei tu zam, birth anniversary hei, mei hei, tai na sw khou sam mei ai, kumna sa rui e, kumna akai tau tu sw tu sw the, tiki mei cho, kaching kapau sam na tin, akai thau cho sam mei, akai tina, ani khou ai ti thay mei tai, akai rani gei tu, akai rani gei tu zam, kakit kata lu ni hei tu kanu lu, Polo bum rui kanu lam, zai the anu e, kumna anu e, sa ma anu e, anu e, kumna kandih khou, asei India rui independence swna, kandih hei, katabui sa ne, free swna, sang thau lai thau bum e, mei hei, anu e ta, anu e ta polo bum, anu ta sang dai bum, apai hei tei kani gei tu, aram e zat ti ma, hei pui, nung kau bam pui, kada kamei na kadam tai na la ro mei, nai bum the mei ha. Anu India government na mei, central government bai mei zat ti ni na, mei ha kai ta kazauh mei, kamei tham sa mam na mak khe. Hei tu na, itihas ni na, history na, evidence sakhi sw nai mak the. Kumna, kum tho, mei ha, hei rani gei tu ta, mei ha, tai na mei sw khou, kumna kara, akai, Doctor Kus ni na, hei the, Kalyan Ashram tuang, highlight sw the, Kalyan Ashram tuang organization na Manipur nai mei, mei ta dui cho samei ta ai dui nina, rana khatni na ai sw tu sw tei na, sa sa bam e. Kalin Assam hei tingsan organization the, 1952 sw na hei hei dingthaumei hei, voluntary sa ta the, akai government ta nang mei hei kummei phwamling ta the, hei ta phwamling na kadai thu, katuang mei phwamling tuang objective sa ta the, kadai swna akai, howmei nunc sa ta the, akai tribal mei guay khang, akai aram Zeliangrong khang, aram Rongmei, aram Kabuimei khang, ta dingthaumei, zatmei ro, sangsan phwamling the, kanu swmei, akai tuang jati ta, kanu rui swmei, Kalyan Ashram hei, Akhil Bharatiya Vanvasi Kalyan Ashram sa e, Kalyan Ashram na kanu affiliate swmei the, Manipur khou hei, mei khou establish swmei, luan ni kadaumei ni na mak khe, hei hei, tingkum hei, akai leidei na zo bu khou the, khou Manipur khou, kanu kamei hei, taanv ku rui taanv na bam e. Kumna hei khou hung nunc tu taanv, taanv na mei, mpeyna akai gu tang na gu tan na di, taw thu in course of time san ta the, Kalyan Ashram na kanu zam, akai area of coverage tu mpeyna gay the, kumna kanu zam level of penetration tu mpeyna gu dungc na gu thau the, kum tei zam taw Kalyan Ashram le thay how the, kumna Kalyan Ashram sa bammei hei, bai na ni man, kumna ni lou bammei nai, hei hei, Hindumei tuang, Zomei tuang phwamling e, mei hei kanu ti thu, kanu nina kanu tuang, ai, kanu tuang custom, kanu tuang practice e tu sw khang, lai ta, kumna kanu ravchap ta, ai de kanu te, akai de, lai kanu te, kanu ravchap la kanu ha, ai kumna sw tuang e na, kasa ni mana bammei ni nai bammei nang re, hei a, kanu thu, akai khou bammei nunc guay hei, akai chana puna, tabui puni khat ni, kumna, akai ta kumna ravchap ra re, akai ta kumna custom, akai ta practice bammei guay, akai ta faith, akai ta tabui sa ta na, akai tu ku pou guay ta bammei thik re, guayna kum lak kummei thik thaymei, kum naimei thaymei, lam lungmei thaymei, khou rui na akai tuang, hei thei dam bam rui na, sw bammei, akai kathau karang sw bammei, hei kummei, sw sw, sw ro sa bam de, nu samei tu, kumna nanu hei nu guay ngam sina, anu guay kikena anu nina, nanu kha ro mi na, hei asei nganvna, tingkauh khou kalum kai, kum kasei bam guay, kanu rui kum kha ro mi de. Kanu guay hei, akai tabui sa ni kanu guay hei, evangelist nunc namei tei na tabui cho ravchap dam khou, tidai thau khou namei tei baihmei, jati kakhang namei tei ravchap phwamling kakhang, ram nunc na mak e, akai hei jati hei, bam bammei jati nunc na, dilungmei ravchap ta bammei namei tei theidau pui pu pou guay zam, akai, practice bammei guay, kum tat bam o, lu lat rei culture nunc na demand lou e, mei preserve sw ta chui na ta lou, kumna anu na tu rui na, ngam na cha, ngam na anu thu, hei, anu, kanu guay de na organization na, hei hei, donation bam bam de, kumna donor na India khou naimei, nai mei mpeyna, kai kalum daimei, seng guay naimei, hei kummei ne, anu mei donor nunc pam rui na, hei all India khou zan pra, Manipur khou kina mei small state, hei kum Manipur khou, hei Kalyan Ashram sakha san khat tau ra, kumna akai khou kina, anu rui ngammei khou, kumna akai khou na mei kum swmei, baihmei, akai dilungmei ravchap tammei, akai mei tribal mei guay, kumna, hei janjati sa bammei guay, akai tribal mei guay, kumna kha tau bam the, kumna akai thu, kanu guay ti hei, akai tu sa ta ta, ban how swna tina, ta cham kage nai bam the, kumna kanu guay na akai khang, tabui tabui sw tei, lam kage nai bam khou, kumna akai khang ni khang ta bam the, kumna kanu guay hei, babaihmei jati, namei le babaihmei, akai ravchap ra rei na, kage sw khan san mak ge, kanu na main objective thu, mei zam mei zam ta bammei ravchap ra rei, dilungmei ravchap bam ne, ta chui na ta lou o, mei hei preserve sw lou o, mei ta protect sw lou o, mei ta promote sw lou o, kumna ta, mei ni propagate sw lou o, sa kum the kanu mei sa bammei na. Kumna thu akai na, akai, tingkauh ram separate na, tingkauh pu separate, dilungmei ravchap ta bammei, kanu zam, objective le akai Assam tu, kumna Assam tei zam rui na, tat cham ram khou ta akai, ai kaphak pi nai ram khou. Kumna mei guay, Kalyan Ashram na tabui, any organization, organization na tabui thu kamu pan ram khou na, kaganv, kasa rei pa ro, kum kazau ro, kumna kina. Ai kumna ta akai kum na, mei kazau, kumna tu pura ta dai na, ni akai, akai na kum de. Akai ni kadai sina, ni na sw kan de, tu, mei te, katina, numi khou katu, katina nai, mei te nai ro e, kumna ai rui se kum sa ro kum de. Ai te, sei hei, kadai swmei thu, ai tei rani kagi nu zam, mei khou swmei hei, kara dau ai sa ni sa ro the, mei hei, Nari Shakti Diwas mei kari nai na, sw tuang the, kumna, akai khou ni na, katang thu ni na, Apei Rani Gaidinliu kummei hei, hei hei sa lou mak sa pat kei tu khang, hei hei katang thena, hei tingkauh Ravguangc ta nunc kaipouc, hei hei Ravguangc akhou kalum kana, katuang suaihiam gaymei, akai Zeliangrongmei zati khang, Ruangmei nunc khang kabui nunc khang dang kei o, akai hei na, dai, tw sa ni, dai thaumei, mei rui na ping roumei, mei rui thay roumei, chakhwang swmei, hei kummei zati na swlou khang, kalum thay na sw khang, akai khou, twmei tha ni, mei samei dai, peyna sa pat e ta. Centre khou ni akai nunc represent sw bam khang, Manipur kandih khou ni akai nunc represent sw bam khang, khou rui na, tabui tabui lam guay na field khou le, tari taramei lam khou ni the, lam lu khou ni the, khou rui na akai ravchaptatmei khou ni the, lam guay na bammei, akai nunc ne, akai nunc ne, kapi kaga swna akai nunc ne, kadam daina lam khe samei lungning kha, lou khou kummei tei ai, peyna, kakandih ai na la sa mak khe, kumna sei tu, Apei Rani Gaidinliu ta, kummei, kamung hei la khou kummei samei, mei peyna gay, kumna ai thangc ku ni tho, arammei, asei nang gu kalung hei, hei hei, kailung khou thu them e, kaila khou ni lau e, mei kasing khou ni thu lau e, kummei thu tei thu, mei khou, arammei nang gu lung khou, peyna sa mei thu nai e, arammei nang gu lung kalung hei, akai lat sam nu sam gaymei kailung e, khou rui na kachap karap ta, arammei tuang, tui thang ta pui pupou pey ta ta lui lou lu nai, kummei nunc tei, akai lu lat thaymei, lam thaymei, kakhun kamei thaymei, kaphey kamaan thaymei, puan rai thaymei, hei kummei nunc e, timan nu mak ge twna, kailung them bam sina, kaila lau bam sina, mei sing lau bam sina, mei timan nu mak ge, tanna, tipna sa ba lai tu, phungc bammei kailung khat e, kumna mei khou, asei, kailung khou, kummei kailung khat, kailung khou na, kumna, la, kaganv kasak ti o, mei khou sam ta khou, mei la na nai na, kanu guay na khou, kabam kailung, akai chung sam ta mei, centre swmei khou, tiiloumei kummei, kadaw sam khat, kaniang sam khang ta la, akai, akai rani ge, ti kum phay, centre swmei khou tiilou, ai kaniang sam na thu ni na, pai na, arammei kamei na thangc ku mei, arammei, nang gu kailung khou ni na, akai tu sa ni, tingkauh Ravguangc suaihiam phungc si na, tingkauh Ravguangc rizaulian pang khou rui na, kai tau na, nang tau thau ni na, lai kai thu thaymei, ningting naimei, khen nimei khou, kummei competitive exam thaymei, lam guayna khou taanv dui khou thaymei, sen guay, nai khou, then guay, zang khou thaymei, sa thau dai thaumei, kailung, sw khou tu samei, ai sa rui the, kummei, dam mei guayna tu chai guay ni na, dam mei kai khou, dai na Ravguangc ai tu, bui sa ni lwmmei, peyna, la, lwm, za thiak kai, tribal pang sam ta thiak kai, kumna, kummei ta khou na, ai tu peyna lwm gay the, dam mei guay tu chai, nunc guay sw nai, nunc guay ni na, tingkauh Ravguangc suaihiam phungc na, sa ta the, akai, mei la sa nai na, Apei Rani Gaidinliu kumna, tau na, nunc pang lam ni ni, lungning khat ta spirit ta, nai na, akai zati na, arammei, zat khang, anu rui na, kadam lam na, anu khat thu sw na, thiak ni, gay ni lam ni thaymei, ai, ti ni, samei kummei khat lungning khat, hei kum tingkauh Ravguangc rui na, tinai rou na, arammei, Zeliangrongmei zati pang kabuimei rou ni, sa kap la samei, zati sw bam tu, mei khou thai sw bam tu, samei sa rou na, mei khou, mei guayna ta, chakhwang swna, kalumna na khou ai diu na the, peyna thau ku the. Thangc ku the, Functional President Shri Kamei Chungmeilung ta ni, meic kai gay gaymei sw saloumei khang ta, katang na khou closing song, all dedicate song number 32, meic guayna tingkauh samna na swn samlou di kho. Tingkauh Ravguangc ai gay e, tingpuk ta Hei ra. January tarik 30 khou, 2026. Kariang Assembly khou na, sei, ai Nari Shakti Diwas samei, among the women of power swmei, sai kummei. Betan bang khou, tang ka twmei, sei, ai khou tangmei, ai tei Rani Gaidinliu, kuanmei timei, ta sei ta. Sei, kum, timei peyna, gaymei timei khat na lai, kumna sei ta kummei. Kariang Assembly na, Manipur na, lak na tang ka kummei, ai na hui na, kum ni ho. Tau tau tau, ai tang ka kummei, lak ka kummei, ka kari na, kum kum kari sa ka kummei, ai, program khou, pang ti ka kummei. Sei, chief guest na, Judge Dungmei, Jan Sura Sabung sa khou, Pau Terani Kamei, kai, Nagulung Nangta, Kuku, Meskena, kai Kariang Assembly Tuina, Kalina, Indian na angai tu mena dai tu koi, tam kau sai kummei, function, kapo kummei na, dai na, tan, tin, dai tu ni, kum function ni ka tu ni, kum tan, mei gen na, serious ko tan ko kummei, at rau mei peyna, dai na, tu koi, kai Assembly Tuina, na, bang ko, sai, kai, TRC na tina, working president swmei, kanina, Kariang Assembly vice president mak swmei, zan sw sa khou khou, bu khang kei ro. Tina, dai tu koi, mei ni na kan, sei na sam dan, tan tin tin sw nai bam e, kum sin tho. Tan tin tin sw nai bam ni na. Mei gay na interest khou, mei na, koi zau na, mei ni program, zau na mei, kanina, adu mei tina, mei na, mei gay na kai, kai si mei, kai na kai tu e, mei kan na khou sei yan. Kai speaker, main speaker swna, kai na ni yan, karam khou, mei na thai hou mei, mei na, pa na, tam na, mei na, karam na, thai hou kam thai, kai khou. Thai kam thai, thai lou mei. Zan sw sw kong sa khou, kana swmei, Doctor Rose Kamei. Nang taman mei, mei tina, thai tu koi, visit mei tau tau mei, kai Kariang Assembly secretary kum tu mei, mei ta ru chai tu mei. Ya si ya kum na, kai na, tu ni kum na. Mei ta nang mei khat the, na, na tan tin mei tu nai kum ni na. Mei kai, kai lu tu na, kai, kai gen, respect ni tin, kai, zat tuang interest khou, kanina kai community zam, interest khou zam, interest khou kai tan, tan ta kummei, tu ka te, mei tu na kummei, ka zam, private swmei tan, tin tu nai kum ni na, kai mei la, mei la na, function nai, kang na, mei na thai hou mei, Rani zam kalam khou, mei na, thai hou kam na, kai mei la, mei ta, mei ta, koi, kanina, mei khou, tin na, sa khou mei, tu mei se ki, Rani Gaidinliu hei kai khou. Ka, zam maram ka peyna kai na, main speaker nunc na, kai speaker se, function das bung nunc na, peyna, sa chin sa te, tina ai na sa khou, sa khan ni khou. Kai, mei hei, Rani Gaidinliu hei, kai peyna, akai, zat tuang sw, kai, kai, kai na, tui sa na. Election swna akai khou mangan tingmei pui khat the, sw e, ni na e, tui sw tiki, akai khou, akai tau khat tau e thu, amu pui na ka sa kumna, akai mei function na kai, peyna dai na sw, sw, sw e, ram dau tui sw tiki, akai, ai, akai Manipur khou thu akai hei, tina akai community, tina lamai, tina akai hei, tina lungning hei, tan ka nam ti muk ti na lam e. Tai sw lau ti, tham sa khou tau hei, kai, ila bot na kai hei tau, 30 September khou, ila bot na kai birth, na lo. Anniversary khou sw bam ni tai. Tu khou kum kai kai ti de ki pa le. Ila bot sa ni ke la, tu ta tu na, ani tu na, ni ka thu mai ka ti ta. Kum ni tu na hei, tan tu tan tu te na hei, kum ni tu. Kazam tan kai ni tu mei de, mei de, lai tu kazam tu tu mei communist na sa tu mei, tin su tin de party na, tau tu. Akai, nam Manipur nam na tai, kandi tu, sa ti, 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 service tu ka, sam de, atan kai na, kamei na, tei gang, jam, kana kau, tu, tei ko, tu, tei gang, na kau sin tu, Hei, praja zam, section nunc zam, la kan nunc tei, ai nunc tei, la thau kum kang kummei, kazam, kummei darbar member swmei ta la tina kummei, mei mei zam, taanv tuan, i lang demand dam twna kummei, bam kumna, kumna, kummei, taanv tei ngam pu the, kumna kummei, kandih tu tai, dan ngam mei tu tau tai, kandih khou, mei ti zam, kei ta, tu kun ga tei, thei khe thei khe na tau, kai dai mi tan khou the. Hei kum sin thu, kazam hei, India government na recognize swmei khanei sai thu, sw bam sin thu, sw rau e sa pa sa mi la. Lani zam thu, akai tau ti pra hum sa kum the, lani hei, kazam hei, akai India government na, kamei na, akai, mei kagan na khou, akai independence phungmei pu pu na, Jadonang, hei kum Jadonang tang mei, lani na kena, mei kena kazam, forward swna, mei kena zan zan tu khou. Hei kum Jadonang na, zian bam tu khou, kum tang mei, tang ngam tu khou, tang sw tang ngam the, tang ngam tang the, mei hei. Akai tuang hei, kaina thim grau, kena tang ngam mi tang, akai, kaina mei, hostile sw, hostile sw tu kai hei, British against khou kummei hei, akai, kra hung sa kumna akai kummei na, house section ni kummei, akai khou kaina, han thana akai ta, kanu kani kha swna akai hei, han thana swmei ta, nung de, anu yang tina kummei. Katu na kasum tu nung, ya nung kani, kanu kena kasum ne. Kani, anu kena nung kani, tham tu. Kanu khou ta, kan, lu khou sa Navy sa ta kuna team ni ta nung e ta kanu jeng kuna kanu e. British against tan tan kuna, kanu ta jeng khou ta 1932 ke kanu kuna. Tang ni ta kanu e. Kuna jeng ta nung bai ta kanu te ku jeng ta nung bai ta. Kuna kazam e, bai na, akai kun, kati na, za kun na kai, sam na kai, long na, terang kun sw na kai ni, mei, bai na, akai ni. Bai na sa twmei sin ta kai ni, sa twmei sin ta kai, gat twmei pui ta lam e. Sa twmei zam tang kai ni kun ta ran kun na kai ni sei pau e. Tati kazam kakhang e, India government na recognize, recognize na khang e. Kai award kazu ti the, ra kun sa kun de, kai kasing kai ti the. Mei tu ru khou, stamp khou kazan lam the. Mei tu ru khou, akai Indian Coast Guard kan kai jahaz khou kazan tholau ting the twna kai tu kum khou, tu kum na sum tha ni tu kum sa kum the. Kani kau kum ta Coast Guard jahaz kum ta zani de tholau the. Kai tau kra, ai example ti the tu si akai, tau hei, kai tu thap ta the, akai la tu example tu, India government na kum khas ni recognize sw ti ma ni na. Akai tu, India government ni recognize swna, mei recognize swna, akai tu ke, kathuk ni, sacrifice ti, exam sw ni, kathuk ni, recognize swna, akai tu recognize swna, akai hei, kazam, award na sw tina, akai tau hei kazam, akai stamp kazam lam nu samei, o jahaz kazam lam nu samei, akai, akai na, au, honor sw kha ti ta. Kumna akai, makai ni India government na ti tan sw bam e, akai na, tu lam thay na bam ni samei, akai ni tina, ni tu, kakhan tei ga, kumna how e, kumna ka, kum samei, akai na, ta. Nui tu tang mei tu kum tu kai, e thau sw, sw bo tan sa, ta, ni sa na, e ki de, e ki de, sw bo sa de, mei ti, ai tu la ni, e, kui sw ti ki, kai tau, ta tau ni, den den, la ni, ta na, na, ta tau ni, den den, la ni, ta tau ni, de, kai, object, ta tau na, kai, la ni, ni, ta tau sa de, kai, tu kum kai na sw tu, kai, kai, thei tau ta, thei tau na kai tu ta le kan pui nung, kanu tu nang e, pu kai sw ta kai, pu pou the de, pu tau kai tu kai sw kanu khang kai lam tu ni, la kan de kai na kai na nai, kai na, kanu tu tau na koi nei kai tu, kai kai nung tu na, akai nung tu na, na, kai ta tu na, kani tu na, na, na tu koi na, zeu kum ta tu nung tei. Akai nunc tau thay na, kanu guay ta, kanu kara thay ta, kai kai na, kanu kanu ta ni e, kumna akai na. Tu kum kum hei, kum e, kum san na. Akai, kalam chan, kalam chan, tan tan ni, kage nai, kum e, sa mei, akai na rau ni e. Mei tiak na, kalu ni na de, kumna, kalam kai ko, akai lam. Akai function khou tang bammei, nam, nam trip na, akai clear sam ne, nam trip na, akai trip na, khou, nera nera na, mei function nei, kung ti phak khou tang bammei, kaguay ni trip na, akai trip khou e, akai nam, hiu thu ai, pala ke khou ni thu, nam mei bai bai trip tang bammei, nam ni ke akai trip khou e, mei guay na tau akai, Mahabali zam, TRC, kang nia twna, kai lu present sw mi ten bai tu ko, kali na, kai, kai, nia function bam hei, la sa ku de, dindai ko sw bam ta la, kun ko. pu sw bam tuang e, kum tiki karamhmei nunc nina. Jaga sw nai the tiki karamhmei thu tina thu, masei kalammei tuang the, masei lammei tuang thu sa samei na. Karamh nunc khou kanu rui na mei tei, keipu khou kanu rui meeting kakai e, kai executive meeting sw na, meeting anu dungc cham kan mei sa bam rui na ai na. Kum thu, ai mak khou thu kang ngam kai, kang ngam tum ri, kang kabu nunc kang ngam thau lu, mei kai thau lu na, kum thu nang mei sw ni ta bam cha pu ni na tei, nang guay, puan chuna lau chau nang da, ai la chun dai, nang guay puan chuna kan khou, mei ha, karan lu, decide sw nam ge, masei nunc le, thanna na sw le sa ke na, mei na, thanna na, confirmation de, lu ta bam sw ke, mei kum na, nang, zun ri ke na, kum ka bam ti na, ari na, katan tu kan rou na, nang guay na, support sw lu dai, ai na, karian sam nia tu na, ai ni dai tu ko e, ai na, ni ke sw na, nia tu na, kum mei kai, kum mei, kum san, nang ni nang khou, nang guay tan te, tu kai bam ni, ai ta kai za tu sw na, akai nunc nganvna swna, akai tan bam nunc e, twna, nang rui na, kadam la, la pat ni, kaya swna tu, kani dai tu ku the, king, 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 pui guay, kaya si pui guay, tu dai tu ku the, kumna de kai. Kaya swmei, kai nunc swmei, anau swmei, kai nunc swna, tau swmei, nunc ni the na, pui, program, nunc kan, nunc dai bam ni na, nunc guay na, mei tei, kai nunc na, nunc rui program, swrung tei, nunc tei, kai dai tu, kai kumna, khamei swna, azam la nai, tei tu, kum tiki, kaya sam zam, tau tau bam kum kummei, kai nunc swmei, kai nunc swmei, nunc tei na, azam, individual swna, nunc tei dai, kum tei, kum tei ni, nunc guay, nunc guay na, kum tei na, kai, ta ta lu, sam tei nunc guay na, mei, kai khou, program tei khou, post swna, ta ta bam tei, kai nunc tei, kai na, kai ma na, thung di tei, kai hei, kai, voluntary organization tei, kai hei, kai hei, isa ti na, kum na, swmei organization na tei, kumna, kai voluntary organizer swna, kumna, kai ta, kumna, kai na, kaman kum, kai tei, kai na, kai sini ta, ta, na, mei, kumna, kai, kumna, kumna, kai tei na, kai na, ta, kumna, kumna, nang guay nunc khou bammei, akai nunc swmei, tau ta lek sa bammei na nunc, nunc kena ai na, sei, akai tan ta bammei, program, le mei ni na na, ikai ani kei di ta, kun ta, message mei na, kum le ta ta, kum ta, sa mei, ai mei thai te, na, mei kum na nunc kena, kaning ting nai na, tat nai na, kai na swna, cultural khou thaymei ge, development khou thaymei ge, adum khou lei khou, adum khou institution khou. Kaina thay khou swna, tat swna, za ta masei. Ta nai khou, nai khou, swna, do samei khou, khou, kai tu khou, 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 kai na. Ai, ken, ken, kai, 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 nai, sa, sina khou, tu, tu, tu. Khat kudi Sri Nungsisau Pamei tini, nakang azu nai nai mei azu saloumei khang tei. Atau tu program hei nang tei na ni the, heikumna, meic guayna, tugay tusi thay mak ge, nai refreshment sw sam lou lana, kaina, kumna, atau, Kalena sam bak rui na gang bammei, lam lam rui gang bammei, hei pui chai nunc guay ta, asei, apei Rani Gaidinliu ta ningtowmei swna, kai ma khou khatni, gate pang khou candle kanei kathumh na sin ta chamlou khou twna tithaylou bam e, thungc ku the.